Уӕ изӕр хорз уе ппӕтӕн дӕр ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Хорз изӕртӕ кӕнӕд зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон иумӕ Цӕгатӕй Хуссармӕ бӕрӕг кӕнӕм ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бон. 2003 азӕй фӕстӕмӕ йын йӕ кадӕн 15 май сфидар кодтой официалон хуызы. Фынддӕсӕм май цӕмӕн зӕгъгӕ чи бафӕрса, уыдонӕй йӕ нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Бӕрӕгбон баст у Хетӕгкаты Къостайы ирон фӕндыр 1899 азы фынддӕсӕм май кӕй федта рухс, йе уыимӕ. Ӕмӕ ма дарддӕр ууыл бӕлвырдӕй дзурдзыстӕм. Афтӕмӕй Юра чиныджы рацыдыл дӕр абон ӕххӕст кӕны 125 азы. Ӕнӕхъӕн бон Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ цыдысты. Абоны фӕлтӕртӕ кад кодтой нӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ уд, йӕ дзӕцц кӕмӕн уыд ӕмӕ у, стӕй иронау дзурын стыр хорзыл чи нымайы, уыдонӕн. Нӕ телекомпани та сфӕнд кодта бӕрӕгбонӕн рӕсугъд кӕрон скӕнын ӕ эфирӕй, ӕмӕ нын хъуамӕ уалкӕймӕ дӕр бантыса. Арвитут ацы сахаты мӕрдӕг уӕ экранты цур. Зӕрдӕ уын ӕвӕрӕм лӕвӕрттӕй дӕр. Охӕдӕгай лӕвӕртты тыххӕй бӕлвырддӕр хъусын кӕнӕм. Цалынмӕ сахаты мӕрдӕг эфиры уӕм, уӕдмӕ иу хаттӕй-хатт экраныл фӕзындзысты иугай дзырдтӕ. Программӕйы кӕронмӕ сӕ саразын хъӕудзӕн ӕмбисонд ӕмӕ йӕ махӕн фехъусын кӕнын. Нӕ телефонмӕ дзургӕ уыдзӕн, уый дӕр рӕстӕг цы телефонмӕ дзургӕ уыдзӕн, уый дӕр рӕстӕггай уындзыстут экраныл. Мӕнӕ разынд, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд 72, 28, 86, Ӕмбисонд зӕгъынмӕ чи фӕразӕй уа, уыцы фыццаг ӕртӕ адӕймагӕн ракӕндзыстӕм лӕвӕрттӕ. Алкӕмӕн дӕр уӕ аизӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстытӕ. Бафӕлварут уӕхи, нӕ эфир райдыдта. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ирон ӕвзаг хауы индоевропӕйаг ӕвзӕгты къордмӕ. Уыцы къорд та дунейы нымад у ӕппӕтӕй егъаудӕрыл. Зӕххы къорийы индоевропӕйаг ӕвзӕгтыл дзуры дыууӕ миллиард ӕмӕ 500 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ сыл дзурын райдыдтой 5-6 мин ӕнусы размӕ. Филологон наукӕты кандидат Сацаты Эльбрус йе ргом индоевропӕйаг ӕвзӕгтӕ иртасынмӕ раджы аздӕхта. Бӕлвырддӕр та афганистикӕ кӕй хонынц, ӕвзагзонынады уыцы хаймӕ. Иу афон ма Кабулы паддзахадон университеты ректор арфӕйы ӕмӕ бузныджы фыстӕг Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр ӕрӕрвыста. Эльбрус афгайнаг ӕвзаджы дзырдарӕзт лӕмбынӕг кӕй раиртӕста, уый тыххӕй. Ахуыргонд абон ис нӕ студийы ӕмӕ нӕ йемӕ аныхас кӕнын фӕнды ирон ӕвзаджы ахадындзинадыл индоевропӕйаг ӕвзӕгты къорды хсӕн. Афтӕмӕй Эльбрус, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Эльбрус. Мӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг, бузныг. Кӕд ирон ӕвзаг индоевропӕйаг ӕвзӕгты къордмӕ хауы ӕмӕ Юра куыд загъта, афтӕмӕй тынг рагон сты уыцы ӕвзӕгтӕ, 5-6 мин ӕнусы размӕ дӕр уыдысты, уӕд ирон ӕвзаг дӕр ахӕм зӕронд у? Хъуыддаг афтӕ у, мӕ ер мӕнӕ махӕн ирайнаг ӕвзӕгтӕ куы рахицӕн сты, иу 3000 азы размӕ уыдаид 2000 мӕрдӕг, уӕд рахицӕн сты уыцы индоевропейский ӕвзӕгтӕй. Ӕмӕ ирон ӕвзаг йӕ рагон миниуджытӕ бахъахъхъӕдта. Куы фӕхицӕн сты, уӕд цыппар ӕвзаг, кӕй зонӕм, уыдон. Рагон персайнаг ӕвзаг, авестӕйаг ӕвзаг, стӕй мидиаг ӕвзаг мӕ скифаг ӕвзаг. Мӕ скифаг ӕвзаг уый махӕн нӕ рагон ӕвзаг у. Мӕ исчи зӕгъдзӕни, цӕмӕй йӕ зонут, куыд ныхас кодтой, теттӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы грекъӕгтӕ, бердзенӕгтӕ фыстой, уыдонмӕ историктӕ, наукӕ уыди, мӕ арӕх ӕрбацыдысты. Мӕ загътой, мӕнӕ, дам, ирон скифӕгтӕ, мӕнӕ рагон ирайнӕгтӕ, персайнӕгтӕ куыд ныхас кӕнынц, мӕнӕ Ахаменидская держава, зӕгъгӕ, Хёсы взаг, дам, у, сӕ кӕрӕдзи дзӕбӕх ӕмбарынц. Мӕ кӕд фӕнды, цӕмӕй бакӕсат мӕнӕ скифаг ӕвзаг цахӕм уыди, зӕгъгӕ, куыд ныхас кодтой, уӕд фендзыстут ӕрмӕг мӕнӕ рагон персайнаг ӕвзаг, авестӕйаг ӕвзаг. Мӕ уын гӕнӕн равдисдзӕни ирон ӕвзаг цавӕр, куыд уыди, цы уыди. Уыдон иумӕ цардысты, мӕнӕ афгайнӕгтӕ, таджикӕгтӕ, мӕнӕ ирайнӕгтӕ иу зӕххыл. Мах та куыддӕр фӕхицӕн стӕм. Нӕ фарсмӕ цы адӕмтӕ цардысты, уыдоны ӕвзӕгтӕ махыл уыйас тавӕг нӕ равдыстой. Зӕгъӕм, афгайнаг бирӕ цыдӕртӕ фесӕфти, персайнаг ӕвзаг дӕр афтӕ, курдаг дӕр афтӕ. Фӕлӕ ирон та бирӕ цыдӕртӕ бахъахъхъӕдта, уымӕн ӕмӕ махӕй сыгъдӕг, сыгъдӕгдӕр ӕвзаг иран, ирайнаг ӕвзӕгты хсӕн, ӕвӕццӕгӕн, не ссардзысты. Мӕ уый цӕмӕй аразгӕ вӕййы, мӕ ӕвзаг бахъахъхъӕдтам, зӕгъыс. Абон мӕнӕ сагъӕс кӕнӕм, ӕвзаг сӕфы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕдӕй та уӕдтай хъахъхъӕнгӕ бакодтам, цавӕр миниуджытӕ ӕххуыс кодтой уымӕн? Куы фӕхицӕн стӕм, уӕд махмӕ ӕрбабырстой мӕнӕ араббӕгтӕ дӕр, тӕтӕр, монгол тӕтӕр. Мӕ уыдонимӕ куыддӕр бастдзинӕдтӕ уыйас нӕ уыди. Мӕ мах нӕхӕдӕг цардыстӕм, мӕ фылдӕр хӕцгӕ кодтам. Мӕ тынг нӕ кастыстӕм, знӕгтӕ уыдыстӕм мӕнӕм. Стӕй нӕ алыварс размӕ чи рацыди, ахӕм нацитӕ нӕ царди. Цы райстаиккам, зӕгъӕм, куы бацыдысты ирайнӕгтӕ мӕнӕ Ираны бӕстӕмӕ, уӕд уым уыди и Вавилон, рагон ӕвзаг, Эламы ӕвзаг тедта. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тавӕг йӕхи цыдӕр дзы рцыди, райстой цыдӕртӕ. Йе мах та цы райстаиккам? Исты бастдзинӕдтӕ арӕзтам, уӕддӕр фылдӕр хӕцгӕ кодтам. Ӕвзагӕй фылдӕр пайда кодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ дзуринаг дын нӕу, нӕ рагфыдӕлтыл ныртӕккӕ бирӕ дзурджытӕ и, ома махӕн дӕр цыдӕр бавӕййынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ адӕмыхатмӕ бар куы фӕдарынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр ӕвзагыл фенцайынц. Ӕмӕ цы зӕгъис, уыцы ахуыргӕндтӕ сӕ схонӕн ницымӕ, афтӕ чи зӕгъы? Специалисттӕ. Специалисттӕ, ну, скифты, сӕрмӕтты, аланты йӕхирдыгӕй фӕкӕнынмӕ чи хъавы, уыдонӕн. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыдон ахуыргонд дӕр не сты, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ фӕхъуыды кӕн, скъолайы дӕр нӕ ахуыр кодтой. Уымӕн ӕмӕ дис фӕкӕнын, зӕгъын, йас ӕркӕсут ӕрмӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ тексттӕ нӕ баззади. Фӕлӕ дын Герод куы зӕгъа, хосы рӕстӕджы чи царди, Геродот, Эрастосфен, Уӕд ма дӕ хуыздӕр цы хъӕуы уыцы рӕстӕджы? Мах сӕ не рымысыдыстӕм, уыдон уыцы рӕстӕджы судтой, уыдон фыстой. Уӕд нӕ уыди политикӕ, нӕ уыди. Ӕртӕккӕ политикӕмӕ гӕсгӕ цыдӕртӕ аед кӕндзысты, сараздзысты. Фӕлӕ уӕд та ӕрмӕстдӕр куыстой, рӕстдзинад ӕвдыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Скифаг ӕвзаг дӕр и, ӕрмӕг, Лаланы ӕвзаг дӕр цыдӕр бирӕ цыдӕртӕ баззади. Кӕй зӕгъын хъӕуы, хъӕздыг литературӕ дзы нӕй, фӕлӕ ба йӕ бӕрӕггонд у ирон ӕвзаг, уымӕ ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Ной марды бон афтӕ загъта Эльбрус, ӕмӕ зӕгъгӕ, нӕ рагфыдӕлтӕм иттӕг хорз вӕрд уыди хӕсты куыст, хӕсты хъуыддӕгтӕм, сӕрӕндыстмӕ уымӕй цардысты. Уӕд уый ууыл дзурӕг уыдзӕни, ӕмӕ ӕвзаджы дӕр фылдӕр баззади Ермана хӕстон хабӕрттимӕ баст дзырдтӕ. Афтӕ зӕгъӕнимӕ уырдыгӕй ирон ӕвзагмӕ фылдӕр. Бынтондӕр афтӕ нӕ бон зӕгъын нӕу, мӕн ӕмӕ махӕн ирон ӕвзаг тынг хъӕздыг ӕвзаг у. Абайты Гуашо дзырдуат куы фыста, уӕд том дӕр ныффыста ӕмӕ дистам кӕнын ирон ӕвзаг куыд бахъахъхъӕдта йӕ хъӕздыгдзинад, зӕгъгӕ. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ махӕн, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕ руаджы махмӕ гӕсгӕ бахъахъхъӕдтам. Ӕнкъарӕнтӕ, цыдӕр миниуджытӕ, ӕддӕуттӕ сӕ радзурын нӕ хъӕуы дӕ куыд. Ды дӕхӕдӕг дзурыс персайнаг ӕвзагыл. Уый ирайнаг ӕвзӕгтӕм уарзондзинад у ӕви дын дӕ куысты ӕххуыс кӕнынмӕ дӕ бахъуыди? Ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕддӕр тырныдтӕн, зӕгъын, уӕддӕр базонон ирайнаг ӕвзӕгтӕ. Мӕн та гӕнӕнтӕ нӕ уыди, цӕмӕй сахуыр кӕнон уыцы ӕвзӕгтӕ. Мӕ ацыдтӕн Ташкентмӕ, мӕм сахуыр кодтон. Мӕ уый фӕстӕ Ираны дӕр уыдтӕн, Афганистаны дӕр уыдтӕн. Стӕй дарддӕр уже кӕсынмӕ дарддӕр цыдӕртӕ-цыдӕртӕ райдыдтон кусын. Мӕ кусгӕ дӕр кодтон уыцы ӕвзӕгтыл, цыдӕртӕ дзы федтон ирон ӕвзаджы хуызӕн ӕнгӕс. Мӕм ной тынг ӕхсызгон уыди. Фӕлӕ хъыгагӕн мах цы уыйас пайда нӕ кӕнӕм, мӕнӕ Ирыстон уый мын хъыг у, уымӕн ӕмӕ Иран тынг хъуыстгонд йӕ дуртӕккӕ зӕгъӕм паддзахад, нӕ хъусут уӕртӕ Иран дӕр ма, Америкӕ дӕр ма дзы тӕрсгӕ кӕны. Мах та бастдзинӕдтӕ уыйас нӕ аразӕм. Махӕй ӕмбарӕм, о, нӕ рахӕцӕн уырдыгӕй у не взаджы рахӕцӕн, фӕлӕ уым та махмӕ цы цӕстӕй кӕсынц? Зонынц ӕй мӕ Цӕгат Кавказы кӕмдӕр ахӕм иу гыццыл гуыппар и, зӕгъгӕ. Ирайнаг ӕвзӕгтыл куы ныхас кодтой, уӕд ам цардысты. Мӕнӕ Кавказы, Хуссар Уӕрӕсейы хой сӕ рацӕуӕн ой. Стӕд йӕ къорд дзы ахицӕн и ӕмӕ хуссардӕм ацыдысты мӕ уым басастой цыдӕр бӕстӕтӕ. Мӕ хом дарддӕр сӕ цард ацыди. Уыдонӕн сӕ райдиан хӕрдыгӕй у. Махуырдыгӕй нӕ рацыдысты. Иннӕрдӕм у. Иу хатт иу нӕлгоймаг йӕ мысинӕгтӕ афтӕ фыста ирон. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, Афганистаны йӕ куысты фӕдыл ацыди ӕмӕ цавӕрдӕр хъӕууылты фӕцӕйцыди. Ӕмӕ, зӕгъы, фыййӕуттӕ ныхас кодтой сӕхи афгайнаг ӕвзагыл, фӕлӕ йӕ зӕлынад йӕ афтӕ уыди ирон ӕвзаджы хуызӕн, ӕмӕ сӕм фыццаг ӕрыхъуыста, ай мӕнӕ ирӕттӕ там цы кусынц, зӕгъгӕ. Ахӕм ӕмхуызон сты цӕгӕйдӕр ирон ӕмӕ афгайнаг ӕвзаг. Бынтон афтӕ нӕу. Афганистаны бирӕ адӕм цӕры, алыхуызон нацитӕ, знӕмтӕ, ну, къаннӕг. Йе мӕнӕ скифтӕ куы ныппырх сты, уӕд мах ам баззадыстӕм, фӕлӕ дзы бирӕтӕ хуссарырдӕм рацыдысты. Мӕ Памирмӕ бацыдысты ӕмӕ уым ӕрцардысты. Мӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баззад, гъе дзы бирӕ дзырдтӕ ссардзыстут. Фӕлӕ уый ӕрмӕстдӕр афгайнаг ӕвзагы тыххӕй ма дзурут, уый мӕнӕ Памиры бирӕ иу 15 ӕвзагӕй къаддӕр не сты, кӕрӕдзи мбаргӕ дӕр афтӕ нӕ кӕнынц. Мӕ дзы зӕгъӕм, гъер дзы цыдӕр дзырдтӕ ссардзынӕ иу ӕвзаджы, иннӕ ӕвзаджы ӕндӕр цыдӕртӕ ссарӕн и. Уайтагъд ӕй бамбардзыстут, иронмӕ хӕстӕг сты. Хъуыдыйӕдтӕ бамбардзыстут. Рацу, мӕнӕ хъуг радуц, ахӕм бамбардзыстут. уыдонмӕ дӕр? Охо, уый ас бамбардзыстут. Фӕлӕ даргъ ныхӕстӕ, дӕргъмӕтин ныхӕстӕ нӕ бамбардзыстут. Сӕ мидӕги уӕддӕр ирон ӕвзагӕн йӕхӕм тых, йӕ хъомыс, йӕ мидис, цӕмӕй чи нӕ зоны, уыдон ахуыр кӕной ирон ӕвзаг. Уӕрӕсейы цы взӕгтӕй, уыдонӕй се ппӕты рагондӕр ирон у. Ныхас алчидӕр кодта. Цӕцӕн дӕр ныхас кодта, кӕсгӕттӕ дӕр ныхас кодта, уыдон дӕр гобитӕ нӕ уыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ зӕронд рагон ӕвзаг хъул дзуры, ома цас ӕм нӕ бон у бакӕсын рагон азтӕм, азтӕм зӕгъӕм. Мӕнӕ хер зӕгъӕм, ирон ӕвзаг дыууӕ минмӕ рдӕг бакӕсын у, куыд ныхас кодтой нӕ фыдӕлтӕ, зӕгъӕм. Ӕвӕццӕгӕн, се ппӕты рагондӕр ӕвзаг ирон у. Гыццыл уӕддӕр интерес фӕзынди. Раздӕр афтӕ нӕ уыди. Йӕ рӕстӕджы афтӕ уыди, йӕ къухыл ауыгъта, ирон адӕм дӕр тынг нал кодтой, нал архайдтой. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уӕддӕр бирӕтӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сахуыр кӕной ирон ӕвзаг. Ме цӕмӕй хуыздӕр поэт кӕной, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕндтӕ се хсӕн хъуамӕ фылдӕр зилдух кӕной. Зилдух кӕной. Афганистаны афтӕ уыди мӕ пушту тынг ӕвзӕрӕдмӕ рхаудта. Уавӕрмӕ? Уавӕрмӕ. Мӕ ай сӕфы, зӕгъгӕ, мӕ уайтагъд цыдӕртӕ райдыдтой кӕнын. Дзӕбӕх чи дзырдта пушту, уымӕн йӕ мызд фылдӕр уыди. Мӕ ахӕм мадзӕлттӕй архайын хъӕуы, нӕ? Цӕмӕй тырнат ӕмӕ цӕмӕй алчидӕр зона, архайа, цӕмӕй уый дӕр ахсджиаг хъуыддаг у. Раздӕр йӕ рӕстӕджы пустойӕ кусӕн дӕр дзы нӕ уыди, уымӕн мӕ ницы дзы уыди. Дӕр-иу дӕр официалон ӕгъдауӕй. Тӕккӕ афтӕ сси мӕ пусту куы нӕ зӕгъай, уӕд дын куыст дӕр нӕ ратдзысты. Ма хъуыды кӕнӕнт ууыл дӕр, хицауад дӕр, кӕй зӕгъын Нӕ сӕ бахъыгдардзыстӕм, куы хъуыды кӕной, уӕд. Нӕ, мӕ хъуыддаг афтӕ сӕвӕрут, уымӕн ӕмӕ кӕд уӕ фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг йеддӕр ахсджиагдӕр уа, стӕй фылдӕрдӕр уа, уӕд ууыл дӕр ахъуыды кӕнын. Бузныг де рбакъахдзӕфы тыххӕй. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Бузныг. Мах та, Юра, дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Уӕвгӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон ма у персайнаг ӕвзаджы бон дӕр. Ирон ӕвзагӕн цыдӕр кӕй бавӕййы, уый бӕрӕг дары. Фарсийы бон баст у Фирдоусийы номимӕ. Фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц, персайнаг ӕвзагыл кӕмдӕриддӕр дзурӕг ис, йе уым. Люда, Сатцаты Эльбрус нын фӕсарӕйнаг хӕстӕджыты тыххӕй бӕстонӕй радзырдта, фӕлӕ ма зӕгъ, дӕхӕдӕг искуы куы вӕййыс, уӕд ирон дзурӕджы куы феныс, уӕд дӕ зӕрдӕ не стӕпп-тӕпп кӕны? Ау, куыннӕ ма, Юра, ӕхсызгон мын вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, цыма Ирыстонӕй дард ран чи и, уый йӕ фыды уӕзӕгыл ӕнувыддӕр вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, раст дӕ. Ӕз дӕр ӕй раджы банкъардтон уыцы фӕзынд, фӕлӕ дӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕрсын. Цымӕ цӕмӕ? Цы куы зӕгъай, уӕд ныртӕккӕ немӕ комкоммӕ эфир уыдзӕн иу ирон лӕппу. Ӕрмӕст уый дӕр Ирыстонӕй дард ран чи ис, ӕмӕ йыл тынг ӕнувыд чи у, ахӕм адӕймаджы каст кӕны. Тынг-тынг дард ран? Растдӕриддӕр Чикагойы. Ӕмӕ дӕ бауырнӕт, ирон туг уым дӕр йӕ куыст кӕны. Ермын, дӕхӕдӕг дзурдзынӕ йӕ хабӕрттӕ? Нӕ, мӕхӕдӕг нӕ бамбӕрстон, дӕ афон у нӕ уазӕгӕн дзырды бар раттынӕн. Табуафси уӕдӕ дард Чикагойӕ нӕ эфирмӕ фӕхӕстӕгдӕр Сырхауты Амиран. Амиран, дӕ изӕр хорз хъусыс нӕ? Изӕртӕ хорз. О, гайддӕр ма нӕ хъусыс ӕмӕ нӕ уыныс. Уыныс нӕ? Уынын уӕ, уынын. Тынг хорз. Амиран, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цыдӕриддӕр радзырдтам, зӕгъгӕ, Ирыстоныл ӕнувыд дӕ, уый афтӕ у? Уӕдӕ, ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй. Куыд зӕгъыс? Афтӕ дам у, зӕгъы. Раст зӕгъыс, раст. Раст зӕгъын. Зӕгъ-ма, уырдӕм куы ацыдтӕ, уӕд ирон ӕвзаг куыд арӕх райдыдтай хъусын кӕнӕ та куыд нал хъуыстай? Ӕппындӕр ӕй нал хъуыстай никуы? Раст нӕ кӕй зӕгъон, Чикагойы цӕр тынг бирӕ ирон. Уыдзӕн ӕртӕсӕдӕй фылдӕр. Не взаг рохгонд нӕу, алы бон дӕр дзурӕм иронау. Ӕмбӕлут кӕрӕдзиимӕ? Уӕдӕ. Ма афтӕ дӕр вӕййы, зӕгъӕм, дуканимӕ бауадтӕ, дзулыл хӕнымӕ мӕ дзы мӕнӕ ирон ӕвзаг фехъуыстай. Люда, уый тынг арӕх вӕййы, тынг арӕх. Уыцы ӕртӕсӕдӕ иууылдӕр иу дуканимӕ цӕуынц? Ну, иу районы цӕрӕм. А, кӕсыс? Ага. Амиран, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ды аивадмӕ бар дарыс? О, раздӕхсти. Ӕмӕ ма нын уый тыххӕй радзур, кафджыты къордтӕ ми кӕд нӕ рӕдийын та, уӕд нӕ? Тынг раст. Радзур ма Мӕ зӕрдӕ уыдис байгом кӕн ам Америкӕйы къорд, ӕмӕ мын ёй бантыстис. Цӕуынӕм бирӕ сывӕллӕттӕ, уӕдӕ стыртимӕ дӕр кусӕм. Афтид ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ туркӕгтӕ, киргизӕгтӕ, азербайджайнӕгтӕ, иннӕ хаттӕ. Ӕмӕ сын цавӕр кӕфтытӕ амоныс? Ӕвӕццӕгӕн дзы кавказаг кӕфтытӕ, стӕй ирон кӕфтытӕ дӕр и? Ма дзой уымӕн уӕвӕн нӕй. Фыццаджыдӕр ирон кӕфтытӕ. Тынг цымыдис сӕм фӕкӕсы ирон кафт, ирон культурӕ. Ӕмӕ йӕ размӕ тырнӕм. Ага. Мӕ йӕм куыд арӕхсынц, уӕддӕр ӕндӕр адӕмыхӕттыты адӕм мах национ кафтмӕ, уымӕн ма афтӕ вӕййы, ӕмӕ чи цавӕр адӕмыхаттӕй уыцы кафт йӕ туджы цыма цӕуы, ӕмӕ йын уый хуыздӕр фӕуайы, мӕнмӕ афтӕ фӕкӕсы. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, мӕн Африкӕйы цӕрӕгыл ирон кафт цыма нӕ базондзӕни мӕ йыл не сфидаудзӕн, цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы. Уыдонӕн уымӕн ӕмӕ ӕрдзӕй се змӕлдтытӕ дӕр ӕндӕр сты. Наа? Раздӕр туг уӕддӕр туг у. Ирон адӕймаг уӕддӕр хуыздӕр кафы. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, уыдонӕн нӕ уайы, фӕлӕ уыдон дӕр тырнынц, цӕмӕй сын хуыздӕр уайа, уымӕн. Нӕ уый ма уӕ къорды фӕрцы Ирыстоны тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ фӕдзурыс. Цы сын вӕййы цымыдисаг Ирыстоны тыххӕй базонын? Ну, фылдӕр нӕ хӕхты, нӕ ӕрдз, уӕдӕ не гъдӕуттӕ дӕр сын вӕййынц тынг цымыдис, байхъусынц, бакӕсынц ирон кӕфтытӕм. Ба сын тынг ӕхсызгон вӕййы. Амиран, зӕгъ-ма, ардӕм Ирыстонмӕ куы фӕдзурыс, уӕд фылдӕр иронау ӕви уырыссагау фӕныхас кӕныс дӕ хӕлӕрттимӕ, дӕ бинонтимӕ, ам дын чи баззад, уыдонимӕ? Постоянно иронау дзурын. Ага. Постоянно иронау куыд у? Ме мгӕрттимӕ, ме мбӕлттимӕ, уӕдӕ мӕ бинонтимӕ дзурын фылдӕр иронау. Ага. Еме ма рох кӕуӕдӕ ирон ӕвзаг? Нӕ рох кӕнӕм, нӕ. Бузныг, бузныг, Амиран, ацы цалдӕр минуты кӕй рауӕлдай кодтай. Ӕвӕццӕгӕн дӕ абон дӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕй дӕ кафджытӕм дӕ тагъд кӕнын хъӕуы, куыд бамбӕрстон, афтӕ, нӕ? Бузныг сымахӕн дӕр, тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мӕ фӕхъуыддаг комкоммӕ эфирмӕ. Бузныг дӕуӕн. Бузныг. Дзӕбӕх у, ӕнӕмаст. Цӕй, иугӕр фӕсарӕнтӕм бавнӕлдтам зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕд Турчы цӕрӕг ирон адӕмы дӕр ныхасы бар раттӕм. Абон нӕм се хсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Сатридин ӕрбарвыста бынӕттон фӕсивӕд сӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕм дзурынц, ахӕм видеоӕрмӕг. Зӕрдиагӕй уын ӕй ӕвдисӕм. Мадӕлон ӕвзаг нӕ улӕфт у. Мадӕлон ӕвзаг, мадӕлон ӕхсыр. Хистӕр фӕсивӕдимӕ мадӕлон ӕвзагӕй дзур. Мадӕлон ӕвзагыл хицау лӕу. The cultural хицау лӕу. Ӕвзаг у адӕмы нысан. Мадӕлон ӕвзагӕй дзур сӕфгӕ кӕнын. Мадӕлон ӕвзаг мӕ улӕфт у. Мадӕлон ӕвзаг, мадӕлон ӕхсыр. Хистӕр фӕсивӕдимӕ мадӕлон ӕвзагӕй дзур. Мадӕлон ӕвзагыл хицау лӕг дӕ культурыл хицау лӕг. Ӕвзаг у адӕмы нысан. Мадӕлон ӕвзагӕй дзур, сӕфгӕ кӕнӕм, сӕфгӕ кӕнӕм, сӕфгӕ кӕнӕм. Уӕдӕ уын нӕ режиссертӕ ныртӕккӕ цы къам равдисдзысты, уый та у хъӕдгӕройнаг Хӕуытаты Еленӕ. Дыууын азӕй фылдӕр цӕры мӕ кусы Камеруны. Йӕ цардӕмбал у дохтыр, Еленӕ та ахуыргӕнӕг. Йемӕ ирон чызг бавдӕлд ӕмӕ ма суанг камеруйнаг фӕсивӕды дӕр ирон ӕвзагыл сахуыр кодта. Йе нтыстытӕ цас сты, уый нӕма зонӕм, фӕлӕ нӕм ис ӕндӕр ӕрмӕгӕй скъуыддзаг. Уӕлахизы бонмӕ Еленӕ Камеруны скъолатӕй иуы равдыста ӕнӕмӕлгӕ полк. Къамтыл та уыдысты ирон хӕстонтӕ. Уӕвгӕ цы уынӕй дзурон, уӕхӕдӕг ма сӕм бакӕсут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цалынмӕ нӕ Людӕ нӕ лӕвӕртты хабар нӕ ферох, уӕдмӕ уал ма нӕ режиссертӕй ракурӕм ӕмӕ фыццаг дзырд равдисой. Уӕ хорзӕхӕй, равдисут ӕй, чи нӕм кӕсы, уыдонӕй сӕхимӕ фӕнысан кӕнӕнт. Уый у дзырд хӕстӕг. Ӕмӕ хауы программӕйы кӕронмӕ хъуамӕ иннӕ дзырдтӕй цы ӕмбисонд саразат, гъе уыдонӕй фыццагмӕ. Алыхуызон сӕ равӕрдтам, фӕд-фӕдыл нӕ цӕудзысты. О, чи рамбула, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы лӕвар. Фыццаг ӕртӕ ӕрбадзурӕгмӕ телефонӕй чи рбадзура, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы лӕвар. Ирон ӕвзаджы бон фынддӕсӕм майы бӕрӕг кӕнын цӕмӕн райдыдтой, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзурын никӕмӕн хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр мах зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. 1799 азы уыцы бон мыхуыры рацыд ирон адӕмы сӕрхъуызой Хетӕгкаты Къостайы Ирон фӕндыр. Ирон дзырды дӕсныйы чиныджы фӕзынд йӕ заманы адӕмӕн бӕрӕгбонау уыди. Уӕвгӕ ахсджиаг цауыл ӕй нымайынц нырыккон дуджы. Юра, диссагӕн мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕудысты Лабӕйы цӕрӕг ирӕтты ныхӕстӕ Къоста нӕ зӕрдӕты кӕдфӕнды дӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Стӕй Людӕ 2000 цыппӕрӕм аз хуымӕтӕджы афӕдз нӕу. Октябры Къостайы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 165 азы. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзысты алыхуызон фестивальтӕ, конкурстӕ, концерттӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Афӕдзы райдайӕны та Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады фехъусын кодтой, юбилейон афӕдз Къостайы мемориалон хӕдзар-музей цалцӕггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый тыххӕй. Гъемӕ культурон артдзӕсты сӕргълӕууӕг Отарты Зӕлинӕимӕ Зӕлинӕмӕ фӕдзырдтам ирон фӕндыры ӕмӕ музейыл аныхас кӕныны тыххӕй. Зӕлинӕ, дӕ изӕр хорз. Ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Йӕ хорзӕх уӕд сымах дӕр, стыр бузныг. Ӕрдӕбонӕй загътам, ӕмӕ ирон фӕндыры фӕзындыл адӕм уӕд тынг дис кодтой мӕ цин кодтой. Зоныс уыцы хабӕрттӕ, мыййаг цавӕр ныхӕстӕ цыди уӕд ӕхсӕнады хсӕн? Уый дис кодтой, зӕгъгӕ, уый лӕмӕгъ ныхас у. Уый уыди тынг стыр цау. Уыцы цаумӕ ирон адӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Зонӕм ӕй, Къоста цы рӕстӕджы цардимӕ куыста, уӕд ахуыргонд адӕм тынг гыццыл уыдис. Ӕмӕ чи зоны, кӕсынмӕ фыссын бирӕтӕ дӕр зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Фӕлӕ чиныджы рацӕуын агъоммӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ зыдтой Иры дӕр, Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр ӕнахуыргонд адӕм. Чиныг куы фӕзынди, бирӕ тираж дӕр нӕ уыди, ӕрмӕстдӕр уыди 100 экземпляры. Уайтагъддӕр чиныг цыдӕр ӕрбаци, айстой йӕ адӕм. Ӕмӕ дзы рауади, мӕ ныртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, бестселлер. Уымӕй тынгдӕр Ирыстоны уыцы рӕстӕджы ницавӕр чиныг кастысты. Уӕвгӕ чиныг афтӕ арӕхдӕр нӕ уыдис. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг стыр цау уыди. Ӕвӕццӕгӕн, ирон культурӕйы мӕнӕ Гагарин космосмӕ куыд стахти, афтӕ Къостайы чиныг дӕр йӕ фӕзынд ёимӕ абарӕн ис. Зӕгъ-ма, Зӕлинӕ, Хетӕгкаты Къоста, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фӕрахъуыды-бахъуыды кодта, йӕ чиныг цы схона, ууыл, фӕлӕ уӕддӕр ирон фӕндыр, зӕгъгӕ, цӕмӕ равзӕрста, миййаг, кӕд Сырдон йӕ зӕрдыл лӕууыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Символикон хуызы. О, бӕлвырд уый фыст никуы ис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йыл бирӕ нӕ хъуыды кодта Юра. Уымӕн ӕмӕ ирон фӕндыр, ирон, куыд ӕй зӕгъон афтӕ бӕлвырддӕр, аивадон литературӕ йӕн йӕ ратӕдзӕн у адӕмон сфӕлдыстад. Ӕмӕ Къостайы чиныгӕн дӕр йӕ бындур у адӕмон сфӕлдыстад. Йӕ дыккаг ном ын хъуыды кӕндзыстут, нӕ? Зӕрдӕйы сагъӕстӕ, зарджытӕ, кадджытӕ, ӕмбисӕндтӕ. Уый дзӕгъӕлы нӕ ныффыста Къоста йӕхӕдӕг ирон фӕндыры бынмӕ. Уымӕн ӕмӕ чиныджы ирон адӕм сӕ миддуне, сӕ зӕрдӕйы тугтӕ куыд фӕзӕгъынц, дзырдтой ӕрмӕстдӕр ирон хъисын фӕндыры мырты мырты руаджы. Ӕмӕ фӕндыр уый тыххӕй. Ирон та, уӕдӕ куыд ирон? Гӕнӕн нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ нӕ хъуыды кодта. Науи дам ын йӕ ӕддаг бакастыл дӕр йӕхӕдӕг хъуыды кодта. О, нӕмӕнг йе ӕддаг бакаст дӕр, стӕй Хъуыбадыйы ныв дӕр йӕхӕдӕг скодта. О, мӕ фӕндыди йӕ фыццаг фарсыл куыд уыдаид, афтӕ. Зӕлинӕ, нырма мӕнӕ уыцы 100 экземплярӕй искуы Искуы нӕ, уӕдӕ, уӕдӕ не вӕрӕнты. Сымахӕй дарддӕр ма искӕмӕ Ис, наукон иртасӕн институты дӕр ис, махмӕ дӕр ис, стӕй республиканский библиотекӕйы дӕр ис. Хорз ӕмӕ ахӕм адӕмтӕ разынди, чи нын ӕй бахъахъхъӕдта махӕн абоны онг, мӕ сын нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕм. Хъахъхъӕнын ӕй хъуыди. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Ермахӕм цау дӕр зӕгъын цы уыди, ӕмӕ кӕддӕр Къоста Нармӕ куы ныццыди хъӕумӕ, уӕд фехъуыста адӕм сидзӕргӕс куыд зарыдысты, уый. Нырма чиныгау парахатдӕр нӕма ацыди. Ӕмӕ зӕгъынц, Къостайӕн йӕ зӕрдӕ суынгӕг и, мӕ хӕдзармӕ баздӕхти. Цӕгӕйдӕр сымахӕн хабар уыди. Чи зоны уыди, Къостайы алварс бирӕ таурӕгътӕ ис, мӕ се ппӕтыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕууӕндӕн дӕр нӕй, фӕлӕ мӕ уыцы цау цӕмӕдӕр гӕсгӕ уырны, цӕмӕн уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ Цӕлыккаты чызджытӕй кӕцыдӕр мӕ фыста иу хатт Къоста, уырыссагау ын фыста, ме дӕр уырыссагау зӕгъон. Когда иногда я перечитываю свои осетинские стихи, у меня на глаза наворачиваются слезы. Ирдын йӕ дзуапп, ӕргом дзуапп йӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ уыцы цаутӕ кӕй цытӕ фыста, уыдон йӕхӕдӕг уыдта. Йӕхи, куыд фӕзӕгъынц, йӕхиуыл сӕ бавзӕрста. Уыцы фыдбон цӕрдтытӕ, йӕ сидзӕры бонтӕ. Уӕдӕ уый фӕстӕ дӕр нӕ уыдта, йӕ адӕм куыд цӕрынц, уый. Ӕмӕ цӕмӕн ӕй уарзӕм абон дӕр, цӕмӕн ӕй бауарзтой адӕм дӕр, цӕмӕй йӕ хуыдтой сӕ Хуыцау, уымӕн ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ, сӕ зӕрдӕйы тугтӕ сын размӕ хаста. Мӕ сӕ ӕвдыста. Ӕмӕ адӕмӕн ӕнцондӕр уыди, кӕд сын уыдон мӕн афтӕ сӕ цард уыцы уайтӕккӕ нӕ фӕиннӕрдӕм кодтой, уӕддӕр сын ӕхсызгон уыди, сӕ хъизӕмӕрттӕ сын чи зоны мӕ сын ӕй размӕ чи хӕсса, адӕм размӕ уый. Ага. Люда, абон нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд ӕрмӕджытӕй иу къухфыстытӕй, зӕгъын, федтам ӕй иууылдӕр. Афтӕ нӕ зӕгъыс, йӕ хъизӕмӕрттӕ ӕвдыста йӕ рӕнхъыты руаджы, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фысгӕ дӕр куыд хъизӕмар кодта, уый бӕрӕг дардта йӕ къухфыстытӕй. Уымӕн ӕмӕ иууылдӕр уыдысты хӕххытӕ, рӕстытӕгонд ӕмӕ цӕмӕй йӕ шедевр, зӕгъгӕ, схонӕм райгуыра, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрста. Фысгӕ фыссын дӕр ома. Куыннӕ ма, куыннӕ. Юра, дзургӕ цӕмӕ кӕнӕм, нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой уыцы къухфыстытӕ. Сты нӕм видео ӕрмӕгӕй. Ӕмбӕхст нын не сты. Мӕнӕ цӕуынӕм. О, Вазалина ма дома. Ер диссаг куыннӕ у Вазаны. Къоста иронау ныффыста ӕрмӕстдӕр иунӕг чиныг Ирон фӕндыр. Афтӕ нӕу? Йе сфӕлдыста, дзырдӕн зӕгъӕм, уырыссагау кӕй ныффыста, мӕ ирон чиныг барӕныл куы рывӕриккам, уӕд ирон ирон чиныг, ирон фӕндыр фӕуӕззаудӕр уаид. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ Къоста йӕ цард-цӕрӕнбонты куыста уыцы чиныгыл. Йӕ уырыссаг ӕмдзӕвгӕтыл ӕмӕ йӕ статьятыл, йе ннӕ куыстытыл, йӕ очерктыл уыйбӕрц нӕ куыста, йӕ ирон чиныгыл цас куыста. Дзырдӕн зӕгъӕм, райдыдта иронау фыссын 1885 азы, Бетъырбухӕй куы ссыди, гӕнӕн нал уыди, йӕ ахуыр дарддӕр йӕ бон кӕнын нал уыди, академи мӕ сыди йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ӕмӕ суанг 1990 стӕм азмӕ, ӕртыккаг сентябрмӕ йӕ къухфыстыты урс вариант уже конд куы рцыди Мегапомӕ куы балӕвӕрдта рауадзыны тыххӕй, йодмӕ фӕкуыста йӕ ирон ӕмдзӕвгӕтыл. Нафи, Джусойты Нафи афтӕ зӕгъы, Хердам ӕмткӕй райсгӕйӕ Къостайӕн йе сфӕлдыстады дӕргъвӕт цас ахаста, уый куы райсӕм, уыд уыди дыппӕтӕй 14 азы. Ёсы 14 азы Къоста фӕкуыста йӕ ирон фӕндырыл. Йӕ ахъуыды кӕнут, йӕхӕдӕг куыд бӕлвырд мӕ куыд бӕстонӕй куыста. Стӕй ма йӕ хо Уӕлгъа афтӕ фыста, уый дӕр уырыссагау фыста, иуылдӕр фыстӕджытӕ уырыссагау фыст сты. Ма афтӕ зӕгъы, всегдашнее желание Коста было подарить ирон фӕндыр осетинскому народу для их образования. Мӕсыг дӕр йӕ ахсджиагдӕр нысан уыди, цӕмӕй ирон чиныг уа ахуырадон чиныг, цӕмӕй ирон, рӕсугъд ирон ӕвзаг ахуыр кӕной йӕ уыцы чиныгмӕ гӕсгӕ. Мӕ уый тыххӕй куыста афтӕ бӕлвырд. Уый тыххӕй ныффыста Гаппомӕ дӕр уыцы зындгонд фыстӕг, кӕцыйы йӕ бафхӕрдта, уымӕн ӕмӕ Гаппо йӕхимӕ уыцы бар райста ӕмӕ йын йӕ къухфыстыты, йе мдзӕвгӕты йӕхи фӕдтӕ ныууагъта ӕмӕ Къостайӕн уыди тынг стыр зын. Уымӕн ӕмӕ, дам, ӕз гӕххӕтмӕ цалынмӕ дзырд рахӕссон, уӕдмӕ йӕ мӕ зӕрдӕйыл ауадзын, мӕ тугдадзинты ацӕуы. Ӕмӕ йӕ куы фембарын, цӕттӕ у, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр ӕй йеуӕд ныффыссын ӕз гӕххӕттыл. Мӕнӕй тынг зын уыдис. Диссӕгтӕ. Зӕлинӕ, ӕрдӕбон куы дзырдтай ӕмӕ ахуырадмӕ тынг, тынг бӕллыди Къоста, цӕмӕй Ирыстоны адӕм иууылдӕр сахуыр уой, кӕсын зоной, фыссын зоной, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди, Реймӕ кӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ лӕмбынӕг кастысты, цы къухфыстытӕ ӕвдыстам уым, уӕд уым уыди ӕмдзӕвгӕйы къухфыст скъолайы лӕппу, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы фыццаг ныффыста хорз лӕг суӕвынмӕ бӕллын, уый фӕстӕ та йӕ фӕивта ахуыр кӕнынмӕ бӕллын. Уый дӕр мӕнӕ ды цӕй кой кӕныс, уый тыххӕй афтӕ баивта цымӕ? Уымӕн ӕмӕ Къоста ахуырадыл кодта тынг тох. Сӕйрагдӕр йӕ тох уыди, цӕмӕй йӕ мӕгуыр адӕм, ирон адӕм ахуырад райсой. Йой тыххӕй. Йӕ фыццаг хатт хаст цӕмӕн ӕрцыди? Скъолайы тыххӕй, чызджыты скъолайы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ чызджытӕн бар нӕ уыдаид скъоламӕ цӕуын. Стӕй кӕдфӕнды дӕр, мӕнӕ зӕгъы, мысинӕгтӕй зонӕм Къостайы хабӕрттӕ ӕндӕр кӕцӕй нӕ. Никомӕ-иу куы бацыди Хетӕгкаты Никомӕ йӕ хӕстӕгдӕр лымӕнтӕ иумӕ, уӕд-иу йӕ сывӕллӕттӕ чи сты, йӕ фондз сывӕллӕтты, уыдон-иу ралӕууыдысты ӕмӕ-иу сӕ фӕрсын райдыдта, куыд ахуыр кӕнут, равдисут ма уӕ боныгтӕ, цы базыдтат ногӕй. Стӕй алыран дӕр афтӕ, сывӕллӕттӕн тынг ӕмхиц уыди Къоста. Кӕмдӕриддӕр йӕ алыварс сывӕллон уыди, ӕдзухдӕр ын ахуыры кой кодта. Зӕлинӕ ӕмӕ Людӕ, цалынмӕ нӕ нӕ ферох, уӕдмӕ дыккаг дзырды кой дӕр скӕнӕм, уымӕн ӕмӕ абон нӕ программӕйы ӕмбӕхст ис ирон ӕмбисонды ме хъуамӕ адӕм базоной ӕмӕ режиссертӕй курӕг дӕн, цӕмӕй нын дыккаг дзырд дӕр равдисой, уӕ хорзӕхӕй, саккаг нын ӕй кӕнут, фенын нын ӕй кӕнут. Дыккаг дзырд та у Наннӕй комын цы вдисын? Ага, равдыстой йӕ. Дыккаг дзырд та у хуыздӕр. Фӕнысан ӕй кӕнут, уӕхимӕ лӕмбынӕг нӕм чи кӕсы, уыдон. Программӕйы кӕронбӕттӕн иу хатт ма зӕгъын ӕмбисонд ӕмбӕхст уыдзӕн ӕмӕ хъуамӕ базонат, фыццагӕй чи базона, фыццаг ӕртӕ адӕймаджы, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц лӕвӕрттӕ. Зӕлинӕ, уӕддӕр фӕстӕмӕ раздӕхӕм ӕмӕ чысыл раздӕр ма нӕ музейы кой скодтам цалцӕггӕнӕн куыстыты тыххӕй. Фендзыстӕм ӕй ног хуызы, ног аив фӕлысты? Бӕргӕ, Юра, уый у нӕ риссаг фарст. Тынг нӕ фӕндыдис ацы аз цӕмӕй райдыдтаиккой цалцӕг кӕнын. Мӕ хъуыддаг фезмӕлди йӕ бынатӕй. Фӕлӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ фӕкъуылымпы, мӕ йӕ бӕлвырд нӕ зонӕм цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, музеймӕ цалцӕг кӕныны хъуыддаг хаст не рцыди проектмӕ, программӕмӕ, ӕмӕ йын ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ радих кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕрма ис рӕстӕг, ардыгӕй фӕззӕгмӕ, чи зонӕм, гыццыл исты, истӕмӕйты нӕм уӕддӕр кӕд фӕкӕсиккой. Сымах мах дӕр ма куы дарӕм ууыл нӕ зӕрдӕ. Тынг, тынг дарӕм нӕ зӕрдӕ ууыл, уымӕн мӕ музей тынг жилинаг у. Тынг. Нӕуый нӕ бон цы у мидӕгӕй ивддзинӕдтӕ нӕхи къухы барӕй, нӕхи фӕллойы барӕй, уый ӕнӕмӕнг скӕндзыстӕм. Къостайы гуырӕнбонмӕ исты ногдзинӕдтӕ музей ӕнӕмӕнг скӕндзыстӕм. Бузныг. Иугӕр ногдзинӕдты кой скодтай, уӕд ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, абон музейты, Уӕрӕсейы музейты дӕр, уӕдӕ дунейы музейты кой нӕ кӕнын, уыдоны ӕййафын зын у, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр техникон ногдзинӕдтӕй. Куыд ӕххӕссы Къостайы музей та уыцы хъуыддаджы? Нырма не ххӕссы, хъыгагӕн, абон онг. Дзырдӕн зӕгъӕм, ис нӕм ахӕм дӕнцӕг нӕ горӕты, нӕ сахары, уӕртӕ Вахтанговы хӕдзар. Уым цыдӕриддӕр абоны фӕрӕзтӕ ис техникон ӕгъдауӕй, уыдон се ппӕт дӕр сты. Ӕмӕ сӕ чи сарӕзта? Ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын республикӕ нӕ радих кодта, фӕлӕ сӕ чи арӕзта, уыдон нӕхи фӕсивӕд сты. Сӕ зонды фӕрцы ӕмӕ нӕ электрон цыдӕр хабӕрттӕ, техникон хабӕрттӕ, уыдӕттӕ чи скӕна, ахӕм адӕм нӕм ис. Уӕ къухы бафтӕнт, Зӕлинӕ, цыдӕриддӕр, цӕмӕдӕриддӕр бӕллут, уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ нӕхицӕн дӕр зӕгъы, цӕмӕй уӕ иннӕ хатт куы рбахонӕм, уӕд ӕрбацӕуат мӕнӕ цӕхӕркалгӕ цӕстытимӕ, мӕнӕ уӕ хорзӕхты тыххӕй, мӕнӕ афтӕ куыд дзурат, уӕ монцтӕ уӕ разӕй куыд згъорой, афтӕмӕй. Уый уын нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм зӕрдиагӕй. Бузныг. Стыр бузныг. Бузныг. Дӕ цымыдис ныхасы тыххӕй та уӕлдай бузныг. Дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Уӕдӕ йын цы кӕнӕм? Ирон зӕгъ-ма хъӕуы куы нӕ цӕрай, уӕд ирон ӕвзаг цы хуызы ис, базонын. Ӕмӕ уым диссагӕй цы ис скъолаты ӕмӕ онлайн ахуырты фӕрцы, титртимӕ кинонывтӕ ӕмӕ мультфильмтӕм кӕсгӕйӕ, дӕ алыварс иронау дзурджытӕ куы уа, уӕд уыдоны фӕрцы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕ ӕппынӕдзух хъӕуы чингуытӕ ӕмӕ газеттӕ кӕсын. Дӕ хъуыды иттӕг раст у, фӕлӕ цыфӕнды взагыл дӕр рӕсугъд ӕмӕ раст дзурыны хъуыддаджы Мӕнмӕ гӕсгӕ, чиныг кӕсынӕн ӕмбал нӕй. Хуымӕтӕджы нӕ райдыдтон ацы ныхас зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Беслӕны цӕры Къобесты Дзахойты Назира. Къахихсыд баци бынӕттон библиотекӕмӕ цӕуынӕй ирон чингуытӕ райсыны тыххӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ иу афӕдзмӕ цал чиныджы бакӕсы? Ага, кӕд иу фӕндзай? Ерма Иосы нымӕцмӕ ӕппынкъаддӕр фондз лахат кӕн. Цаутхӕй. Ӕмӕ йой та уыдзӕни уыцы бӕрц. Не мкусӕг Саулаты Дзерассӕ дӕр раст афтӕ бадис кодта, Беслӕнмӕ куы араст ӕмӕ библиотекӕйы кусджыты куы ӕрфарста, уӕд. Бонмӕ чиныг бакӕсын ӕнцон хъуыддаг нӕу, фӕлӕ Къобесты Назирӕ та фондз чиныджы цыппар бонмӕ акӕсы. Беслӕны чиныгдоны йӕ алы кусӕг дӕр зоны, сылгоймаг дыууӕ азмӕ 700 чиныгӕй фылдӕр бакаст, иууылдӕр сты иронау. Бынтон та уарзы ирон сфӕлдыстады уацмыстӕ. Цы взагӕй фыст сты, уый бынтон йӕ зӕрдӕ цин кӕнгӕйӕ айсы. Ин пългӕнӕ мӕхи хӕцӕлӕ куыд дун-дун афтӕ зонын кӕсын иронау. Йӕ ӕмбаргӕ хуыздӕр кӕнын, куыд мӕ фӕнда, афтӕ. Ме, ну, мӕ тӕрзунты баззайын байдайы се бакӕсын уыдон иуылдӕр. О, мӕ ирон чиныг ирон сылгоймаг дӕн, мӕ ирон чиныг уарзын. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Назирӕ ӕппӕт ирон чингуытӕ дӕр бакаст. Ныртӕккӕ йӕ уарзондӕр чингуытӕ дыккаг хатт кӕсын райдыдта. Йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста Мамсыраты Дӕбе, Джусойты Нафи, Гуыцмӕзты Алеш, Дауыраты Дамир ӕмӕ ӕндӕрты уацмыстӕ. Ацы фысджыты уарзы Дзукъаты Мисурӕт дӕр. Ӕхсӕз азы размӕ райдыдтон кӕсын ирон чингуытӕ. Раздӕр мын-иу рӕстӕг дӕр нӕ уыди Мамсыраты Дӕбейы Гыццылӕй кӕддӕр кастӕн хъӕбатырты кадӕг, мӕ та йын ногӕй фӕкастӕн ӕхсӕз томы, ӕхсӕз томы мидӕг. Беслӕны библиотекӕйы алы адӕймагӕн дӕр равзарынц йӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ чиныг, фӕлӕ ирон аив литературӕйӕ цух кӕй ӕййафынц, уый не мбӕхсынц. Тынг сӕ тыхсын кӕны уыцы фарста. Фӕндид сӕ, цӕмӕй ирон чингуытӕ фылдӕр фыссой ӕмӕ сӕ мыхуыры уадзой. Мӕнӕ ахӕм нӕ ацы кабинеты ис 12 000 чиныджы ӕмӕ дзы ирон чингуытӕ, уый дӕр мӕнӕ краеведение ӕнӕхъӕнӕй сты 2000 ӕмӕ рдӕг ирон ӕвзагыл фыст та сты фондзсӕдӕй дӕр нӕ. Ӕндӕр нӕм нӕй. Фӕлӕ гъер хистӕр фӕлтӕры кар тынг хорз кӕсынц, уыдон фылдӕр кӕсынц иронау, агурынц ирон чингуытӕ. Чиныгдоны архайынц алыхуызон мадзӕлттӕ саразыныл, цӕмӕй фӕсивӕд иронау кӕсынмӕ фемхиц уой, уый тыххӕй. Скӕнынц ирон фысджыты изӕртӕ, фӕдзурынц скъоладзаутӕм. Нӕ амал куыд у, афтӕ архайӕм, скъолаты дӕр кӕнӕм. Стӕй куы рбацӕуынц, гъер фыццаг хатт нӕм чи рбацыди, ахӕм скъоладзаутӕ нӕм куы рбацӕуы, уӕд сын архайӕм, фӕзӕгъӕм сын, мӕнӕ уый хорз чиныг у. Фӕлӕ гъер тӕккӕ уый дӕр уже адӕймагӕн ӕхсызгон у. Фӕстӕмӕ раздӕхтысты мӕнӕ Гаглойты Владимиры чиныг «Хемарза исчи», кӕд ӕй уырыссагау новое пробуждение, уӕддӕр сын иронау фӕзӕгъӕм. Афтӕ рауадис, ӕмӕ Сидахъаты Хетӕджы ныййарджытӕ иронау нӕ дзурынц ӕмӕ лӕппу ӕвзаг нӕ зоны. Фӕлӕ йӕ тынг фӕнды йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын ӕмӕ йӕхицӕн ахуыргӕнӕг ссарын кодта. Лӕппу арӕх фӕцӕуы чиныгдонмӕ. Ацы библиотекӕйы райсын чингуытӕ. Бакастӕн Нарты кадджытӕ таурӕгътӕ. Тынг уарзын Батрадзы тыххӕй таурӕгътӕ. Уый уыди хъӕбатыр. Лӕппуйы бӕллиц у иронау сыгъдӕг дзурын сахуыр кӕнын. Фӕлӕ йӕ алыварс мадӕлон ӕвзагыл ныхас кӕй нӕ хъусы, уый тыххӕй йӕ хъуыддаг размӕ тынг сындӕггай цӕуы. Уӕвгӕ, ирон чингуытӕ кӕсыныл куы фӕцалх уа, уӕд кӕд ӕвзагмӕ дӕр фӕсӕрӕндӕр уаид. Саулаты Дзерассӕ, Мӕхъиты Батырбег, сӕрмагондӕй программӕ «Ӕ эфирӕн». Ӕмӕ иугӕр абон уыци-уыцитӕй хъазӕм ӕмбисонды хуызы, уӕд ӕртыккаг дзырд дӕр хъуамӕ равдисӕм ныртӕккӕ адӕмӕн, уӕ хорзӕхӕй, саккаг нын ӕй кӕнут. Мӕнӕ ӕртыккаг дзырд та у дард, фӕнысан та йӕ кӕнут уӕхимӕ. Дзӕнгӕрджытӕ райдыдтой, о, дзӕнгӕрджытӕ райдыдтой, чидӕртӕ цыдӕртӕ дзурынц, фӕлӕ нырма раст ӕмбисонды чи базыдта, ахӕмтӕ о, о. Уыдзысты мӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. О. Фӕлӕ уӕддӕр Юра, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Къобесты Назира. Тынг диссаг мӕм фӕкасти. Дыууӕ азмӕ ӕфсӕдӕ фӕндзай чиныджы бакӕс, уымӕй дӕр ма ирон ӕвзагыл уый тынг диссаг у. Гайд дӕр ма адӕмӕн ирон чингуытӕ нӕ фаг кӕны. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз мӕхӕдӕг арӕхдӕр фехъусын ӕндӕр хъуыдыйыл, ома, зӕгъгӕ, чингуытӕ чи кӕса, уый нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, чи уыди, Людӕ, уыдон каст фесты. Дӕ ныхас ацӕуӕд, Юра, фӕлӕ ӕвзаг уӕд ныллӕууы йӕ рӕстӕй, ӕмӕ йыл фысгӕ ӕмӕ дзургӕ куы нал фӕкӕнынц. Абон нын Сацаты Эльбрус куыд загъта, Нарты кадджыты фӕрцы мах бахъахъхъӕдтам рагин ирайнаг ӕвзагӕн йӕ бындур. Емӕ нӕм Люда абон ӕрбацыдысты фидӕны ӕвзаг ӕмӕ аив литературӕ кӕй къухты уыдзысты, уыдонӕй дыууӕйӕ. Ӕрыгон поэттӕ Годжысаты Георгий ӕмӕ Бестауты Алана сты нӕ студийы уазджытӕ. Гас цӕут, мӕ бӕрӕгбон хорзӕх уӕд. Ой, изӕр хорз. Зӕгъут ма, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон уӕ цардыл куыд фӕзынди? Мӕнӕ абон зӕгъӕм, уӕ цард искуыд аивта, мыййаг? Мӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон цыфӕнды ирон лӕгӕн дӕр мӕнӕ зӕрдӕйӕ чи уарзы йӕ райгуырӕн бӕстӕ, уымӕн зынаргъ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уый ирон адӕмы историйы мидӕг ахӕм стыр цау у, ӕмӕ дзы мӕнӕ мах дӕр дзы сӕрыстыр стӕм, фӕлӕ ма мах фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ уа, уыдон дӕр сӕрыстыр уыдзысты уыцы бонӕй. Мӕнӕ уыцы чиныг мыхуыры кӕй рацыди, кӕй нын нӕ балӕвар кодта Къоста, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ дзы сӕрыстыр уӕм. Ӕмӕ ма дзы бӕрӕгбоны ратӕдзӕн дӕр кӕй рауади. О, ӕмӕ ма дзы бӕрӕгбон дӕр. Абон тынг диссаджы мадзӕлттӕ конд ӕрцыди нӕ республикӕйы, зонут сӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у. Люда, Аланӕй зонӕм, фӕлӕ ма уӕддӕр мӕнӕ цалынмӕ Георгий бафӕрсон, уӕдмӕ мӕхицӕн ӕй нӕ ныххатыр кӕндзынӕн. Георгийы зыдтон куыд дӕсны актер, афтӕ? Уыдис ахӕм хабар. О, сценӕйыл хъазӕг. Уыцы хуызы йӕ зыдтон, фӕлӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, ис фехъуыстон фыццаг хатт. Георгий цы дӕ сразӕнгард кодта? Абон райдыдта миййаг бӕрӕгбоны рӕстӕг фыссын, ӕви раздӕр дӕр уыди уыцы хабар? Цард ивы ирон ӕвзаджы бон цӕхыл нӕ загътон. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ куыстмӕ мӕ дӕсныйад ӕппындӕр культурӕ ӕмӕ литературӕимӕ баст нӕу. Фӕлӕ зӕрдӕйӕн зӕрдӕ ӕрцагуырдта ацы хъуыддаг. Мӕ бафӕлвӕрдтон. Фӕлӕ цӕмӕй ӕрцагуырдта зӕрдӕ уыцы хъуыддаг? Цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ-иу фӕзындис зӕрдӕйы. Ӕппӕты фыццаг уӕртӕ Хуссар Ирыстоны Ерцъойы цады хабар куы бамбар, базыдтон, куыд фесӕфы, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ куыд сывзӕры, райдыдтон агурын исты легендӕтӕ, таурӕгътӕ ацы хъуыддагимӕ баст, ӕмӕ ницы ссардтон. Мӕ дӕр бадтӕн мӕ хъуыды кӕнын, Иуылдӕр таурӕгътӕ адӕм фыстой. Афӕлварон ӕз дӕр ныффыссын. Ӕз ӕрхъуыды кодтон таурӕгъ. Равдыстон ӕй ныртӕккӕ литературӕ ӕмӕ ӕвзагы корифейтӕ кӕй хонынц, ахӕм адӕммӕ цалдӕрмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ ма дарддӕр ничиуал баурӕдта. Райдыдтон. Сфӕлдыстады цӕхӕр фегоми. О. Куыд ӕй банкъарӕн Ересы хъуыддаг? Дзырдӕн зӕгъӕм, кӕмӕнфӕнды нӕ рауайдзӕн, мӕнӕ Юры дӕр фыссы. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, ӕз ӕрбадтӕн ӕмӕ мӕнӕ ӕмдзӕвгӕ ныффыссыныл архайын, мӕхи куы амарон, уӕддӕр мын нӕ рауайдзӕн. Хъуамӕ зылудӕй бахатыр кӕн, Георгий гыццыл сраст кӕнон, Юра цастӕ фыссы, мӕнӕ афтӕ цыдӕр хылымылы кӕны, сӕ кӕрӕттӕ рифмӕтимӕ куыд уой, афтӕ сӕ кӕны, мӕ дам, уый Юра фыссы, зӕгъгӕ, хоны Люда. Фӕлӕ Ацы хабарӕн дзуапп дӕтгӕйӕ арӕх ӕз юмормӕ дӕр рахизын, кӕмдӕр ӕй юморы тыххӕй дӕр фӕзӕгъын, кӕмдӕр та, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр растдӕр рӕстдзинад дӕр ис. Ермӕнмӕ афтӕ тынг курдиат лӕвӕрд куы уаид ӕрдзӕй, нӕ, уӕд зӕрдӕйы зӕрдӕйы хъуыдиӕдтӕ ӕмӕ рӕнхъытӕ донхауӕнау лӕдӕрсиккой мӕ сӕрмӕстдӕр фыссыфтыл. Нӕ, мӕнӕн афтӕ нӕ цӕуы. Мӕ куыст, мӕ бон афтӕ нӕу. Ӕппӕты фыццагдӕр ӕрхъуыды кӕнын идея, уый фӕстӕ райдайын агурын дзырдбыдтӕ, цӕмӕй именно ацы идея райхалон. Ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ хъуыдиӕдтыл бӕттын райдайын ӕмӕ сӕ рӕнхъытӕ аразын райдайын. Ӕмӕ юморы хуызы зӕгъын алы ӕмдзӕвгӕйыл дӕр авд хатты куы нӕ схъидон, уӕд мын зӕгъын афтӕмӕй нӕ цӕуы. Диссӕгтӕ. Аланӕй мӕ фӕнда фӕрсын, кӕддӕр ма ахӕм фарст лӕвӕрдтон иу сфӕлдыстадмӕ бар чи дӕр ахӕм адӕймагмӕ. Мӕ мын уый радта йӕхи дзуапп, фӕлӕ мӕ дӕуӕй дӕр фӕнды фехъусын Аланы уыцы дзуапп. Афтӕ загъта кӕддӕр иу зондджын лӕг, зӕгъгӕ, дам, цӕмӕй сфӕлдыстадон адӕймагӕн йӕ куыстытӕ адӕм уарзой ӕмӕ сӕ ӕмӕ сын кад кӕной, уый тыххӕй, дам, уыцы адӕймаг сӕ автор ома хъуамӕ уа ӕххормаг. Уый мӕнӕ дзулӕй хормаг нӕ зӕгъын, фӕлӕ бамбӕрстай мӕ. Дӕ дзуапп цавӕр уыдзӕни уыцы хъуыддагӕн? Мӕнӕ чи фыссы, поэзийы фӕндагыл чи рлӕууы, уымӕн ӕрвылбоны цаутӕ, ӕрвылбон цы уынӕм, уыдон хуымӕтӕджы цаутӕ мауал хъуамӕ уой, фӕлӕ сӕ уына цавӕрдӕр мӕнӕ йӕ фыссынмӕ разӕнгард чи кӕны, ахӕм цавӕрдӕр монцтӕ сӕ хъуамӕ иса. Уый стыр цавӕрдӕр цау дӕр ма уӕд. Мӕнӕ адӕймаг, дӕ рӕзты адӕймаг рацыд, йӕ цӕстытӕм ын бакастӕ. Уыцы цӕстытӕй цыдӕр райстай. Кӕм ӕнкъард уыдзысты, кӕм цин кӕндзысты. Ӕмӕ дӕ уыцы цӕстытӕ цавӕрдӕр хъуыдытыл хъуамӕ сразӕнгард кӕной. Ома, ӕз дӕ бамбӕрстон, мӕнӕ уый тынг рӕсугъд хъуыды у, ӕцӕгӕйдӕр хурмӕ хъуамӕ уай. Ома, хъуамӕ цымыдис кӕнай ӕппӕтмӕ дӕр, хъуамӕ дӕ цымыдис кӕной адӕм, адӕмӕн сӕ уды хъӕд, цавӕр зӕрдӕтӕ сын и. Мӕнӕ сӕ хӕдзӕрттӕй куы рацӕуынц. Хъыгагӕн, уый дӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, а-фӕстаг рӕстӕг арӕхдӕр мӕнӕ ӕхсӕнадмӕ куы рахизын, уӕд арӕхдӕр фенын ӕнкъард цӕстытӕ. Нал хатгай ма дзы вӕййы, мӕнӕ дӕм фӕцӕуы адӕймаг ӕмӕ йӕ цӕстытӕ ӕрттивынц, цардыл цин кӕны. Уый вӕййы тынг арӕх нал вӕййы, фӕлӕ арӕхдӕр фенӕн ис ӕнкъард цӕстытӕ, ӕнкъард хъуыдытимӕ фӕцӕуы адӕймаг ӕмӕ поэт уыцы цӕстытӕ исы, мӕнӕ цы ныффысса, уыцы хъуыдытӕ, уыцы идея. Ӕмӕ афтӕ куы нӕ уа, ома дӕ куы нӕ цымыдис кӕной адӕмӕн сӕ удыхъӕд, сӕ зӕрдӕйы цытӕй, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цы фыссай, уый нӕ хъардзӕни зӕрдӕтӕм. Фӕлӕ уал, иугӕр ды цӕхӕр агурыс нӕ адӕмы цӕстытӕ, уӕд Къоста та мӕгуыр Ирыстоны цавӕр цӕхӕр уыдта мӕгуыр адӕмӕй фӕстӕмӕ? Мӕ уӕддӕр йе сфӕлдыстад мӕн абон дӕр ма цӕры мӕ абон дӕр уый у, мах табу цӕмӕн кӕнӕм, мӕ дӕнцӕг кӕмӕй хӕссӕм, ахӕм. Уӕд ам та куыд? Ӕмӕ уӕддӕр цӕхӕр, ома цӕхӕр зӕгъын, фӕлӕ ӕрмӕст циндзинады цӕхӕр нӕ а. Вӕййы адӕймаг ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы зӕгъинӕгтӕ кӕмӕн зӕгъа, уый йын нӕй, фӕлӕ сӕ йӕ зӕрдӕйы дары. Ӕмӕ цӕстытӕ та айдӕнау сты. Ӕппӕт дӕр дзы бӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ дзы йӕм куы кӕсай, куы йӕм барай, зӕрдӕйӕ куы нкъарай, уӕд ӕй фыссыс. Ӕмӕ йӕ уыцы адӕймаг дын дӕ фыстытӕ сомбон куы фена, уӕд зӕгъдзӕни, ай мӕныл куы фыссы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ, ома дӕ зӕрдӕйы цы цӕуы, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр уый цӕуы. Ома зӕрдӕйы тӕгтӕй цы цӕуы ахсджиаг. Люда, рекламӕмӕ нын бирӕ рӕстӕг нӕ баззад, уый дӕр афон уыдзӕни рекламӕ, фӕлӕ мӕм уӕддӕр Георгий, зӕгъ-ма, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссут нӕ дыууӕйы дӕр фылдӕр? Фӕлӕ иуӕй хатт афтӕ фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, ӕз прозӕ уарзын поэзийӕ фылдӕр. Уӕ зӕрдӕйы сӕртыл нӕ хизы уыцы ныхас, дӕ хорзӕхӕй? Ӕппындӕр нӕ хизы. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, йӕхи бар у. Мӕнӕн ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ поэзи тынгдӕр банкъардта мӕ уд, тынг хӕстӕгӕй райста мӕ зӕрдӕ. Ӕппӕты фыццагдӕр мӕнӕ кӕд Къостайы кой кӕнӕм, уӕд мӕ мӕхи цас хъуыды кӕнын, уӕд ӕй ӕрмӕст хъусын Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ мады фыд Реуазты Уырысхан, ӕвӕццӕгӕн, ирон чиныг кӕсгӕ нӕ кодта, фӕлӕ йӕ иуылдӕр хъуыдымӕ гӕсгӕ дзырдта. Ӕмӕ-иу бӕллыдыстӕм мӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ тагъддӕр куы ризӕр уаид, ӕмӕ та нӕ цуры куы рбадид, ӕмӕ та нын куы бакӕсид Къостайӕ исты, зӕгъгӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ тынг арф сӕ бынат ссардтой мӕ зӕрдӕйы ӕмӕ ныртӕккӕ ног ӕмдзӕвгӕты хуызы сӕхи равдыстой. Нӕ уый дзурӕм ӕмӕ сфӕлдыстад, поэзи у адӕмы зӕрдӕты цырындзинад чи гуырын кӕна, ахӕм ӕнкъарӕн нӕ, уӕд ма нӕ фӕндид ууыл дӕр аныхас кӕнин. Иу мӕйыл дыууӕ хатты нӕ дзырдтам кабинеты дӕр ӕмӕ абон ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр нӕм и, радзырдтӕ дӕр нӕм цыма фыссынц, романтӕ дӕр цӕуынц, фӕлӕ, зӕгъӕм, ирон театры ног спектакль цӕмӕй сӕвӕрай ног уацмысмӕ, зӕгъгӕ, ирон фыссӕджы уацмысмӕ ахӕмтӕ стӕм, зӕгъӕн и ӕмӕ нӕй. Цӕмӕ у афтӕ зын ныффыссӕн иронау пьесӕ, зӕгъӕм? Сымах хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд ирӕттӕ афтӕ, куыд ӕрыгон фысджытӕ афтӕ? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, сфӕлдыстадон куысты поэзи у ӕппӕты ӕнцондӕр хайад. Поэзи? Поэзи. Фӕлӕ зындзинӕдтӕй тӕрсут? Зындзинӕдтӕй нӕ фӕлтӕрддзинад хъӕуы. Ӕвзаг цӕмӕй пьесӕтӕ дӕр фыссай, цӕмӕй прозӕмӕ дӕр ахизай. Ӕз прозӕ уый тыххӕй нӕ фыссын, зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы нырма, мӕ зонындзинӕдтӕ уыйбӕрц не сты. Ома ӕвзаг зонын ӕй, фӕлӕ йӕ арф нӕма базыдтон. цӕмӕй прозӕмӕ рахизӕм. Алана бахатыр кӕ, бауромдзынӕн дӕ, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, дунейы дӕнцӕджытӕм куы акӕсӕм, уӕд не ппӕт дӕр ӕй зонӕм уыцы зарӕг Бесаме мучо, нӕ, испайнаг ӕвзагыл. Йӕ авторыл цыди ӕрмӕстдӕр 16 ӕви 17 азы. Куы йӕ ныффыста, уӕд ӕм йӕ ныффыста, мӕн ӕрбадти мӕ йӕ афыста афтӕ фыстӕй. Цы дзы рауад, уый не ппӕт дӕр нӕм. Кӕд бафӕлварын хъӕуы? Дӕ зӕрдӕ кӕд бацагура, ӕвӕццӕгӕн, уӕд. Ортама Георгий бафӕрс таурӕгъмӕ гӕсгӕ йе сфӕлдыстадон фӕндаг куы райдыдта, цы дӕ сцырын кӕнид, цы дӕ бафтауид ахӕм хъуыдытыл? Алы мам абон та мӕнӕ ирон театры ныффыссон пьесӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕрмӕ ахӕм хабарыл нӕ хъуыды кодтон. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕн мӕ удмӕ мӕ зӕрдӕ ис ӕрмӕстдӕр поэзи, нырма уал. Гер дарддӕр фӕндӕгтӕ куыд равдисдзысты сӕхи, уымӕн ницы зонын. Ома Алана загъта хъӕуы фӕлтӕрддзинад нӕ адӕймаджы ӕрыгон фысджытӕ, цӕмӕй бавналой драматургиямӕ дӕр. Зӕгъӕм, ды та куыд хъуыды кӕныс, цӕуылнӕ ис ныртӕккӕ ног уацмыстӕ нӕ театры? Мӕм чи загъта, мӕ нӕй. Стӕм сты, тынг стӕм. Ерманы цы мадзӕлттӕ цӕуы нӕ республикӕйы, нӕ конкурстӕ дӕр цӕуы, уӕдӕ мах дуг дӕр та мӕнӕ йӕ конкурс кӕны, ис дзы ахӕм хайад драматургия, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы дуне архайджытӕ ис. Ерсӕ театр цӕуын нӕ ис сӕхимӕ, уый ӕндӕр хабар у. Фӕлӕ пьесӕтӕ фыссынц. Ӕмдзӕвгӕтӕ куыд фыссынц, пьесӕтӕ дӕр афтӕ. Цӕй, кӕд абон нӕ фехъусиккой, ну, фыссинаг чи у ӕмӕ чи нӕма уӕнды, уыдон иууылдӕр. Сымахӕн бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, ирон ӕвзагӕн кад кӕй кӕнут, ӕмӕ ма уын бирӕ бантысӕд, цы фӕндаг равзӕрстат хицӕн еууыл. Фӕлӕ цалынмӕ рекламӕ нӕма райдыдта, уӕдмӕ режиссертӕй курын ӕмӕ нын хъуамӕ ныртӕккӕ равдисат цыппӕрӕм дзырд. Уӕ хорзӕхӕй, саккаг нын ӕй кӕнут, мӕнӕйы ӕрмӕстдӕр иунӕг дамгъӕ У, зӕгъгӕ. Чи фӕрӕвдза, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц лӕвӕрттӕ, архайут ӕмӕ уын бантысӕд. Ныр та реклама. С 9 мая шоу «Слонов. Девочка и слон» во Владикавказе. Спешите! Бабуля, я дома. Подключать, обслуживать и ремонтировать газовое оборудование могут только специалисты. А люди знают. Сдается коммерческое помещение под офис площадью 215 квадратных метров по адресу проспект Коста, 15. Двухэтажное помещение функциональной планировки с ремонтом, отдельным входом и парковкой. Обращаться по телефону 8 918 827 89 19. 17 мая Астинский театр приглашает вас на спектакль-комедию «Не говорите, что не слышали». Начало 18.00. Справки по телефону 55 14 68. Мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны хъуыддаджы стыр ахадындзинад ис мах, ома дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты къухы. Арӕх мах свӕййӕм ног дзырдтӕ, терминтӕ ӕмӕ ӕвзаджы иуӕгтӕ ӕрхъуыдыгӕнджытӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕрымысӕм ма фӕстаг цаутӕй иу – искусственный интеллект. Ног ӕмбарынадӕн хъӕуы ном раттын. Мах айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодтам ӕмӕ йӕ раивтам ирон ӕвзагмӕ. Абон термин ӕрхъуыдыгонд зонд кӕнӕ та аразгӕ зондӕй пайда кӕнӕм, кӕм бахъӕуы, уым. Хӕдӕгай, дзырдбасты дыккаг хуыз аразгӕ зонд дзурын та нын бауынаффӕ кодта нӕ хорз хистӕр, физикон-математикон наукӕты доктор Къусраты Анатолий. Стӕй ма ахъуыды кӕн, Юра, газеттӕ, радиойы, телеуынынады иронау ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Ӕнӕхъӕн зӕххы къорийы ӕрмӕст нӕ дыууӕ республикӕйы кусынц мадӕлон ӕвзагыл хабӕрттӕ адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕныныл. Иронау фыссӕг ӕмӕ дзурӕг журналисттӕй хатт аразгӕ вӕййы ӕвзаджы рӕзт. Йемӕ уӕдӕ бӕрнондзинадыл хъуыдыгӕнгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет ныр фӕндзӕм хатт сарӕзта иронау фыссӕг ӕмӕ дзурӕг журналистты хсӕн сӕрмагонд преми райсыны конкурс «Мӕ уарзон Ирыстон». Абон сбӕрӕг сты йӕ уӕлахиздзаутӕ. Алы номинациты жюрийы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ Дзугаты Риммӕ, Зыхъуаты Жаннӕ, Бигъаты Дианӕ, стӕй нӕ студийы уазджытӕ Налдыхъуаты Зӕлинӕ ӕмӕ Колыты Людмилӕйы куыстытӕн ӕмбал нӕ разынд. Мемӕ уын арфӕ кӕнӕм. Бузныг, бузныг. Ӕз уын стыр арфӕ кӕнын, абон нӕм кӕй фӕдзырдтат, уый фӕдыл. Мом куыннӕ хъуамӕ фӕдзырдтаиккам, ахӕм цау махмӕ дӕр тынг ахадгӕ ӕмӕ зынгӕ фӕкасти. Фӕлӕ ма зӕгъут, нӕ уый йӕ бамбӕрстам. Зӕлинӕ, ды радиойы номинацийы рамбылдтай, ды та интернет, интернет ӕрмӕджытӕ. Цӕй тыххӕй уыдысты уый ӕрмӕджытӕ, Людмила? Хъуыды кӕныс? Ӕвӕджы Зӕлинӕн фиццаги ба ратдзӕнӕн дзору, мой тыххӕй мӕ хестӕрӕй, махмӕ куд фӕууотӕ, е фӕсте ба Зӕлинӕ. Кӕнын кӕд нал хъуыди. Кӕдтӕ ма цӕуа. Уӕздандзинад. Бузныг. Уӕвгӕ арфӕ кӕнын, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр стут, уыимӕ ӕвзагӕн лӕггад чи кӕны, уыдонӕн, уыимӕ та стут сымах. Ацы телеуынынады кусджытӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма зӕххы къуыри адӕмӕн хъусынц ӕмӕ уыцы фарн хӕссут. Уый та у стыр бӕрнондзинад, уый тыххӕй бузныг. Ӕртӕ радиобакасты арвыстон, иу дзы уыдис, уый уыдис ныхас уыцы жанры, ӕмӕ уым йӕ хъайтартӕ систы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы колледжы ахуыргӕнджытӕ, стӕй уыд уыимӕ не ппӕт дӕр зонӕм, абон ӕндӕр ӕрбайсгӕ адӕмон уадынгӕрзтӕ нӕм ис, фӕлӕ уыдон та ӕцӕг ирон цагъд йӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ лыстӕг ӕууӕлтимӕ рахастой радиомӕ хъусджыты размӕ, стӕй уыд уыимӕ фӕлтӕрты хъомыладмӕ вӕрӕн хӕссынц. Уыд уымӕй уӕлдай ма уыдис радиоэкскурси Хетӕгкаты Къостайы номыл хӕдзар-музейы. Уый уыдис Отараты Зӕлинӕимӕ, стӕй уыд уыимӕ иннӕ радиобакаст, уый та уыдис, хуындис Хур лӕппу, уый та уыди Къуымӕллӕгкаты Бимболаты тыххӕй Советон Цӕдисы фыццаг каскадер-пластиографыл. Ӕмӕ уыцы ӕнтыст ӕрхастой уыдон иуылдӕр иумӕ, ӕвӕццӕгӕн. Люда? Ӕз ба ачи анз зӕгъун гъӕуй дуккаг хатт ке архайун очи конкурси, ӕртӕ анзи архайун иронау, дигоронау финсунбӕл. Ма мин кӕд дзӕбӕх нӕ рауайуй, уӕддӕр ибӕл зӕрдиагӕй архайун. Ӕнӕгӕнӕн дӕр мин нӕййес, уой туххӕй ма мӕ фидӕ финсӕгӕй Колити Виталий. Ма фӕхудинаг кӕртӕккӕ. Ма ачи анз рарвистон ӕртӕ ӕрмӕги еу си ӕй уотемӕ кӕсуй хъӕбӕр цимидесаг ӕрмӕг Кожевников Максим зонетӕ бичеу кӕчи анзмӕ уруссаг бичеу кӕчи еу анзмӕ сахур кодта дигорон ӕвзаг. Майбӕл охӕндес фӕккодтон, май ку базудтон фиццаг хатт Иристонмӕ цудӕй, уӕдимӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕдздзурдтан нӕ студимӕ, ма хъӕбӕр берӕ фӕдздзубандитӕ кодтан. Ма еу ӕрмӕгой адтӕй, удта дуккаг ӕрмӕг ба айрӕгтӕ беребӕл нӕма цӕуй. Садриддин Хъусати ку цудӕй делегаций хӕццӕ, уонӕбӕл дӕр ӕрмӕг скодтан, нӕ студимӕ сӕ фӕххудтан, ка иронау дзурдта, ка дигоронау дзурдта. Ма мин хъӕбӕр ӕхсизгон адтӕй уочи хабар. Ма уочи ӕрмӕгутӕ рарвистон, ма разӕгъгӕй ачи анз не нгъӕлмӕ кастӕн. Ма мин уӕхӕн чидӕр дзӕбӕх ӕнкъарӕнтӕ адтӕй, куй базудтон, рамбулдтон, уой. Ма ӕвӕджи мӕ фиццагидӕр фӕндуй зӕгъун фондз анзей размӕ ке зӕрди ӕрбафтудӕй уочи конкурс, онӕн устур арфӕ кӕнун. Уӕди сӕргълӕууӕг Битарти Вячеслав, Тускъати Таймураз дарддӕр нур ӕнхӕст кӕнунцӕ нури косӕг как республика ка возглавляет кӕнуй етӕ. Ма комитети хецау дӕр Мадина Габалати Габалти уой туххӕй ма мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, мӕнӕ иронау ка финсуй, ка дзоруй, ма ӕрмӕгутӕ ка кӕнуй, уонӕн мӕмӕ гӕсгӕ сӕрӕй ниллӕг ковун гъӕуй, уой туххӕй ма етӕ дарддӕр ӕнхӕст кӕнунцӕ не взаги традицитӕ. Люда, дӕхи мӕнӕ уынгты цӕугӕ, кӕдӕмдӕр цавӕрдӕр ӕхсӕнадон бынӕттӕм баздӕхгӕ, ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Искуы дӕ бахъуыди, зӕгъын, кӕмӕндӕр бауайдзӕф кӕнын, ӕмӕ иронау цӕуылнӕ дзурыс? Дыгуронау, иронау уӕлдай нӕу. Цӕуылнӕ дзурыс, зӕгъгӕ, уырыссагау цӕмӕ дзурыс? Ахӕм цаутӕ уыди? Уӕхӕн цаутӕ нӕ адтӕй, уой туххӕй ма... Хорз, бакӕнис уайдзӕф? Алкӕд нӕ ацӕмӕ уой зӕгъдзӕн, уой туххӕй ма кӕд ӕз мӕхуӕдӕг хъӕбӕр дӕсни мӕмӕ гӕсгӕ нӕ дзорун, мӕ мадӕлон ӕвзагбӕл архайун раззӕгъгӕй, кӕмидӕр къулумпидзийнӕдтӕ куддӕртӕ, фал зӕрдиагӕй фӕархайун. Ма мин мӕмӕ уотӕ кӕсуй, охӕмбарӕ мин нӕма ес уайдзӕф кӕнун. Мӕнӕ мӕхуӕдӕг дзӕбӕх ку зонон, мӕ фидӕ куд зонуй мӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд ӕвӕджи уочердӕмӕ раздӕхдзӕнӕн. Иу дзырдӕй уайдзӕфтӕ хистӕрты хъуыддаг у, нӕ? Чызджытӕ, абон мах дзурӕм ирон ӕвзагыл ӕрмӕджытӕ фыссын. Куыд зын у, фӕлӕ куыд ахсджиаг у еууыл. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ дӕ мах куыд бамбарӕм, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ничи, стӕй Людмила дӕр. Иронау куы фӕфыссыс ӕмӕ куы фӕцӕттӕ кӕныс де рмӕджытӕ, уӕд ӕппӕты фылдӕр зындзинӕдтӕ ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ цӕимӕ баст вӕййынц? Рӕстӕджы цыдимӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕппындӕр нӕ вӕййынц. Стӕй кӕд раздӕр-иу афтӕ уыдис цыдӕр рӕстӕг ӕмӕ дӕ дзурӕг нӕ разы кӕны ӕмӕ йӕ хъӕуы разы кӕнын, уӕд фӕстаг рӕстӕг ӕз уыцы къуылымпыдзинадимӕ ну, нал сӕмбӕлын. Мӕ нӕ зонын, мӕхицӕй фефсӕрмы кӕнынц, фи уавӕр аивта, фӕлӕ уыимӕ уыцы къуылымпыдзинад мын нӕ вӕййы, стӕй уӕд уыимӕ фысгӕй дӕр мын цӕуыл стыхсон, ахӕм хъуыддаг нӕ вӕййы. Уымӕн ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани Алани уӕхӕдӕгӕй дыууӕйы дӕр зонут, ис фидар традицитӕ. Мах дзы баййӕфтам хистӕрты, махимӕ зӕрдиагӕй чи бакуыста, стӕй уыдонӕн мӕ зӕгъын фӕнды ӕнӕкӕрон стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ радиобакаст дӕр, стӕй уыимӕ телеравдыст дӕр, уый иу адӕймаджы куыст нӕу. Уый у сфӕлдыстадон къорды куыст ӕмӕ, зӕгъӕм, аивадон фӕлгӕтӕй цудыд куы уа, уӕд хъусӕг ӕм нӕ байхъусдзӕн, кӕсӕг ӕм нӕ бакӕсдзӕн. Уӕдӕ уыимӕ йӕ иннӕ лыстӕг хабӕрттӕ дӕр кӕронмӕ конд куы нӕ уой, уӕд афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыдон сты иумӕйаг куыстытӕ ӕмӕ мӕ бузныг зӕгъын фӕнды алкӕмӕн дӕр. Йӕ фарстайӕн та нӕм вӕййы тыхстаг фарстатӕ. Нимӕ дарддӕр дӕр афтӕ хӕссӕд ӕппӕт куыст дӕр. Дӕуӕн дӕр, Зӕлинӕ, Людмила, дӕуӕн дӕр. Иу хатт ма уын арфӕ кӕнӕм уӕ стыр сгуыхтдзинады тыххӕй. Арфӕгонд у. Ма ноджы стырдӕр хорзӕхты уӕ къухы бафтӕд, фӕлӕ, Люда, дзырдӕн нӕ зӕгъгӕ нӕй, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй нӕ режиссертӕй курын, цӕмӕй нын фӕндзӕм дзырд дӕр раргом кӕной, мӕнӕ ис ӕрвадӕй. Уый у ӕмбисонды фӕндзӕм дзырд, ӕдӕппӕтӕй сты ӕхсӕз дзырды, ӕмӕ табуафси, хъуыды кӕнут ӕмӕ дзы саразут ӕмбисонд. Дарддӕр цӕуӕм, Юра. Цӕуӕм. Нӕ программӕйы фӕлгӕты иронау фыссынымӕ ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнын ӕнцон куы уаид, уӕд кусын цы хъӕуы. Ныртӕккӕ мах бамбардзысты, йӕ архайд мадӕлон ӕвзагимӕ баст кӕмӕн у, уыдон. Цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй фондз азы размӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты байгом ирон журналисттӕ цӕттӕ кӕныны хайад. Цас ахадгӕ у, стӕй ӕхсӕнадӕн Ирыстоны культурӕйы рӕзтӕн цы пайда у, уый раиртӕста ме мкусӕг Хуыбылты Жаннӕ. Диссаг макӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ ма зӕгъӕм, 30 азы размӕ дӕр ЦИПУ-йы филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультеты студент суӕвын ӕнцон нӕ уыд. Иу бынатмӕ-иу ӕппынкъаддӕр цыппар адӕймаджы цыд. Уыдонимӕ ирон хайӕдтӕм дӕр. Абон афтӕ нал у. Мадӕлон ӕвзагӕн фесафынӕй тӕссаг кӕй сси ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын кӕй бахъуыд, уый тыххӕй бирӕ хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ дӕр цух ӕййафынц иронау дзурӕг специалисттӕй. Хъуыддаг бонвыддӕр кӕй кӕны, уый хорз бамбӕрстой журналистикӕйы факультеты разамынд. Куыддӕр сын фадат фӕци, афтӕ уавӕр ахъазагдзинад снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны раздӕры сӕргълӕууӕджы раз. Иу фынддӕс азӕн куы ацӕуа, уӕд мӕнӕ ирон ӕвзагыл чи кусы, уыдонӕн нал уыдзӕни специалисттӕ ӕмӕ зӕгъон, уый тынг вазыгджын хъуыддаг у, ахсджиаг фарста. Битарты Вячеслав кӕддӕриддӕр йе взагыл ӕнувыд уыд, бамбӕрста рӕстӕнгас ныхас, райста йӕхимӕ ӕмцегад ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ паддзахады хардзӕй журналистикӕйы факультеты алы аз дӕр райсынц фондз адӕймаджы ирон ӕвзаг биноныгдӕр ахуыр кӕнынмӕ. Махӕн нӕ проходной бал чи у, нӕ кӕй хонынц, уый у тынг стыр. Мӕнӕ кӕцы программӕтӕ, уыцы фадат дӕтты уыцы сывӕллӕттӕн, цӕмӕй ирон ӕвзаг хорз чи зоны, иттӕг хорз зондзысты уырыссаг ӕвзаг дӕр, ирон ӕвзаг дӕр. Ӕмӕ сӕ бон уыдзӕни кусын ирон ӕвзаджы редакциты. Нӕ хецауадӕн хъӕбӕр арфӕ фӕндуй ракӕнун, уомӕн ӕма студенттӕн уӕхӕн барӕ ке дӕттунцӕ, нӕ мадӕлон ӕвзаг цӕмӕй ма фесӕфа, уобӕл ке архайунцӕ. уый тыххӕй. Ацы аз фыццӕгӕм курс чи фӕвӕййы, уыдоны хсӕн ис Кертанты Зӕлинӕ дӕр. Скъола каст куы фӕци, уӕд ын уыд Мӕскуыйы сахуыр кӕныны фадат, фӕлӕ равзӕрста нӕхи университет. Фӕндуй мӕ косун кенӕ ГТРК Алании, кенӕ Иристон ТВ телевидении. Хорз журналисттӕ фӕнды суӕвын, нӕ? Хо. Уӕдӕ Ольгинскӕйаг Ӕрчъегкаты Къоста телеуынады кусын йӕ сабийӕ нырмӕ бӕллыд. Йе мкъласонтӕ фылдӕр сӕхи цӕттӕ кодтой ӕфсӕддон ӕмӕ юридикон дӕсныйӕдтӕ райсынмӕ. Ӕрчъегкайы фырт хъӕддыхӕй загъта, цӕуын журналистикӕмӕ. Йӕ хал ӕсхауд ӕмӕ фӕзынд ацы сӕрмагонд программӕ дӕр. Рагӕй мӕ фӕндыди журналистикон факультетмӕ бацӕуын, кусын телевиденийы, сабыргай мӕ бӕллицмӕ цӕуын, къахдзӕфтӕ кӕнын. Цас иугӕндзон разындзӕн ацы программӕ, уый бӕрӕг нӕма у. Йӕ фыццаг рауагъд ахуыр кӕны магистратурӕйы. Республикӕйы ӕвджид уал 20 адӕймаджы сты. Уӕдӕ афӕстаг рӕстӕг журналистикӕйы факультет дӕр йӕхиуыл тынг схӕцыд. Университеты ректоры хъӕппӕрисӕй студенттӕн байгом кафедрӕ. Ис сын бастдзинад бынӕттон дзыллон информацийы фӕрӕзтимӕ, паддзахадон куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнынӕн фадӕттӕ аразынц. Ӕмӕ кӕд студенттӕ сӕ дӕсныйад зӕрдӕйӕ равзӕрстой, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг ӕмӕ ӕхсидгӕ архайд. Хуыбылты Жанна, Дудайты Артур, Кеван Дариги, Джиголаты Тимур, сӕрмагондӕй программӕ «Эфирӕн». Куыд дӕм кӕсы, байрӕджы кӕндзысты ӕви нӕ? Нӕ зонын, Юра. Рӕстӕг сын нӕ уый рагацау загътон. Кӕм сты мгъа? Цӕй кӕд зыниккой? Цӕй ма уӕдмӕ та уал мах мӕнӕ уыцы тексттӕм ӕркӕсиккам ӕви цы? Ӕркӕсӕм. Цал хатты дын загътон афтӕ? Юра. Цом ма нӕхӕдӕг сӕ байргъӕвӕм, цалынмӕ ницы рафӕлдӕхтой. Мӕнӕ хици хуызӕн акодта, абон ахӕм хирург ма уой, тохи Абон ахӕм эфир Сӕ дӕр сын ницы бакӕндзӕн мӕнмӕ Цымӕ гӕсгӕ. телевизормӕ кӕстӕ базыдтой адон саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ сты. Ӕрдӕбон чысыл раздӕр Людӕй ма афтӕ загътам, зӕгъгӕ, куыд дам райдайӕм, алы бон кӕй уынӕм, уыцы чызджытимӕ, куыд райдайӕм, зӕгъгӕ, нӕ ныхас, ӕз ӕй зонын, куыд райдайӕм, уый. Саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, ӕз та уӕм цы бар дарын, уый ма мын зӕгъ. Ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕндӕртӕ. Дарддӕр ӕй нал дзурӕм, нӕ? Ӕнӕуи ӕнӕ Юрӕйы нӕ фидауы. На, азты дзур. Юра уый барӕй бафарста, ма дӕ раппӕлӕм. На, хорз Юра, уӕдӕ ӕмӕ цытӕ фӕдзурӕм. Юра, дӕуӕй хуыздӕр нӕй. Ды тынг рӕсугъд ам, афтӕ мӕнӕ ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ ракӕныс. Алина, гыццыл Алина, нӕ? Гыццыл Алина, мӕнмӕ гӕсгӕ абон хуымӕтӕджы ахӕм фӕлыст не рбацыди, уымӕн мӕ цалдӕр саутӕ буртӕйы ӕппыныдзух кӕнӕм уыцы кӕлмӕрзӕнты Кӕлмӕрзӕнтӕ! Стӕй ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бон. Фӕлӕ ӕппӕты цымыдисаг цы уый зонут чызджытӕ, мӕнӕ ацы программӕ саутӕ-буртӕ куыд сынтысти, гъе уый, мӕ уый у мӕнӕ Алинӕйы аххос. О, куыд рауади дӕ хорзӕхӕй радзур-ма йӕ. Не змӕнтӕгай. На, ӕнӕуи мӕ хъуыды уыди цыдӕр ног исты саразын. Ӕмӕ зӕгъын, нӕ телевиденийы цымӕ цавӕр передачӕ нӕй ахӕм, ахӕм равдыст, мӕнӕ иухуызӕн куыд нӕ уой, ахӕм. Мӕ хъуыды кодтон, хъуыды кодтон ӕмӕ зӕгъын, так, мӕнӕ сымбырд кӕнӕм дзӕбӕх ведущийтӕ, ахӕм ӕнӕ... Фыццаг кӕуыл ахъуыды кодтай? Фыццаг чи уыди? Фыццаг уал мӕхӕдӕг, фӕлӕ гуыцыл. Ӕмӕ ӕнӕуи куыд вӕййы, исты равдыст куы вӕййы, уӕд искӕй ӕрбакӕнынц, нӕ, студимӕ. Мӕ постоянно цӕуылдӕрты фӕдзурӕм. Ӕртӕ райдыдтат. Сӕ митӕ нӕ уадзынц, нӕ? Вообще его рох кӕны. Вообще нӕ фӕлӕ. Бауадзут ма мӕ дзурын. Цыбыр ныхас. Цыбыр ныхас. Адӕмы дзур нӕ бауадздзысты. Ӕнӕуи чызджытӕ растысты, нӕ? Мӕнӕ мӕ хуызӕттӕ змӕнтгӕ чи дзуры, ма мӕнӕ урсаг, ирон ӕвзагимӕ ахӕмтӕ фылдӕр сты, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ у. Дзӕуджыхъӕуы уӕлдайдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕнӕуи бирӕ адӕм куы фенуд, афтӕ фӕдзурынц мӕнӕ мӕ хуызӕн. Алинӕ, алчи дӕ хуызӕн ныфсджын куы аид. Бӕргӕ. Алчи. Омӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр афтӕ рхъуыды кодтон, иууылдӕр дзӕбӕх иронау дзурдзысты, ӕз та гыццыл уыдоны хуызӕн нӕ уыдзынӕн. Ӕмӕ афтӕмӕй сахуыр кӕндзынӕн ирон ӕвзаг. Ӕмӕ цӕгӕй дӕр афтӕ рауади, ер нӕм цал выпуск уыди, нӕ цал равдысты, о, ӕмӕ уже цал ног ныхасы базыдтон сымах руаджы. Бӕдӕйнаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ не скъуыддзаджы афон ӕрцыди. Скъуыддзаг дӕр? Дӕ хорзӕхӕй, Люда, бамбарын ма йӕ кӕнӕм, нӕ? О, мах бацӕттӕ кодтам нӕ программӕйӕ чысыл скъуыддзаг. Мӕнӕ ныхӕстӕ кӕм ахуыр кӕнӕм дзырдтӕ, ды, Алина, ног дзырдтӕ кӕм базыдтай, уыцы скъуыддзаг равзӕрстам, Ма йӕ бавдисӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр та уафси. Алина, цӕмӕ райстай уыцы сумочкӕ? Бакӕс ма йӕ фирма куыд федтай, афтӕ Ой, ма образ, уымӕ бакӕс, же ма туфлитӕм гӕсгӕ. Цӕй образ дын и, хъус ма у! Кӕм та сты, кӕм ацы чырыны куклатӕ? Загъта? Чырыны куклатӕ? Цы загъта Юра? Юра, ӕркӕугӕ кӕнӕм ӕви цин кӕнӕм, уый та цавӕр ныхас у? Цы нӕ схуыдта? Чызджытӕ цӕуылнӕ йын дзурут, цы нӕ схуыдта чырыны куклатӕ? Уыдон та цы сты чырыны куклатӕ? Цы, куыд нӕ схуыдта? Юра, цы загътай? Чырыны куклатӕ зӕгъын. О, именно, федтай? Чызджытӕ, фӕлӕуут ма, ам ӕвӕццӕгӕн тӕргай кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ уый тынг цымыдисаг ныхас у уый, ӕмӕ ам фарн кӕйттӕ чындӕуӕд нӕ, фӕлӕ чырыны кукла раздӕр ӕвӕрдтой, мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, хъазӕттӕй иу йе цӕг дунемӕ ацыди, мӕ йын уӕд чырыны йӕ цуры хъил сывӕрдтой, йе уый хуыдтой чырыны кукла. Стӕй йӕ зӕгъынц, нӕ, нӕ, стӕй йӕ зӕгъынц, уыимӕ баст у ӕмӕ ахсджиаг кӕй у уыцы дзаума, йе уый нысан ын ис. Ӕмӕ йӕ стӕй хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы уыцы дзаума, йе уый тыххӕй афтӕ хонын райдыдтой, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы дӕр. Ома нӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Афтӕ ӕмбӕрстон, ома райс бавӕргӕ дзаума. Уый дӕр хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы ӕмӕ Чырыны ахӕм дзаумӕттӕ не вӕрдтой, зынаргъ сын чи у, рӕсугъд чи у. Бӕрӕгбонӕй сис, дӕхицӕй раппӕлмӕтӕй бамбӕхс. Мах тыххӕй дзурынц. Иннӕмӕй та ма чырын хуыдтой мӕнӕ къамод кӕй хуыйны, уый. Мӕ уым дӕр зӕронд ӕмӕ аргъ кӕмӕн кодтой, уыцы дзаумӕттӕ дӕр иумӕ вӕрдтой. Зӕронд айсӕм, аргъ ныууадзӕм. Нӕ, Алинӕ, зӕронд нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ой, цас ныхӕстӕ зонут иронау. Цы молодецтӕ стут, ӕнӕуи. Бӕдӕйнаг, Алинӕ, уымӕ фылдӕр иронау дзур, дзӕбӕх дын куы уай, ӕмӕ хуыздӕр дзурдзынӕ. Фӕлӕ ма, домӕ гӕсгӕ уый афтидмӕ проблемӕ у. Проблемӕ нӕ, фӕлӕ зындзинад. В общем. В общем, нӕ, фӕлӕ иу дзырдӕй. Ладно, бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ, уым дӕр дуне хылтӕ федтам. Дыкъӕдзыгты хылтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Алинӕ, цӕгдӕр чи нӕм кӕсы, уыдон зӕгъдзысты ацы дыууӕ чызджы ӕппынӕдзух хыл кӕнынц, фӕлӕ уый раст нӕу, уый раст нӕу, дзырд уым дӕттӕм, кӕрӕдзи тынг бирӕ уарзӕм. Кӕрӕдзи мбаргӕ цӕрӕм на, Алинӕ? Кӕс, кӕс, йӕ косынкӕ дӕр раласта мӕ хуызӕн. Мӕ цы хорз адӕймаг дӕм фӕзмын хъӕуы. Ӕмӕ мӕ цалынмӕ нӕ ферох, уӕдмӕ мах не мбисондӕн йе хсӕзӕм дзырд дӕр хъуамӕ зӕгъӕм, уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ равдисут ма нын, уый та у дзырд сыхаг. Уый у хсӕзӕм кӕронбӕттӕн дзырд, кӕд исчи ӕмбисӕндтӕ базыдта, уӕд табуафси дзургӕ кӕнӕт ӕмӕ сӕ мах ӕртӕккӕ базондзыстӕм нӕ уӕлахиздзауты. Фӕлӕ, Лада, фӕстӕмӕ дӕумӕ раздӕхӕм. Дыууӕ Дыууӕ зынджы хсӕн фӕдӕ, цӕмӕй сӕ баиргъӕвай. Иннӕмӕй та, цӕмӕй Куыд дын ӕнтысы? Исты мӕхицӕн афтӕ зӕгъон, мӕ дам, дыууӕ Алинӕты хсӕн куы сбадай, уӕд дам цард Куыд хинӕйдзаг дӕ? Федтай? Куыд быхсыс семӕ кусын? Разагъгӕй ацы дыууӕ чызгы цард аивдӕр кӕнынц, ирддӕрӕй кӕнынц. Кӕннод та ӕрвылбоны хъуыддӕгтӕ куыддӕр адӕймаджы цавӕрдӕр ӕрхӕндӕг Фӕллоу ма дзурынмӕ бауадз, цавӕрдӕр хъуыдыты бафтау, ӕрхӕндӕг хъуыдыты. Ӕмӕ Алинӕимӕ та афтӕ хъӕлдзӕг цард, иннӕ Алинӕимӕ дӕр афтӕ. Цӕуын, бузныг, гайддӕр ма стут. Федтай? Алинӕ ма, Алинӕ ма йӕ ахуырадмӕ гӕсгӕ актрисӕ у ӕмӕ чи мӕ фены, иуӕй хатт уый мӕ афӕрсы Алинӕ афтӕ фӕзӕгъы. Алинӕ, дам, цӕгӕйдӕр ахӕм хъӕлдзӕг адӕймаг у, ӕви, дам, уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц экраныл уыйас йӕ сурӕт ахӕм. Раст зӕгъ. Ӕнӕуи дӕр зӕгъын афтӕ. Фӕлӕ ма зӕгъ къултӕ рхафын дӕр зоны. А, уый дӕр мӕнӕ. Алина, уӕд та зӕгъиккам, цы нӕ фӕнды саразын. Хама, хама, уыцы равдысты куы дӕр сусӕгдзинад цӕй кӕдӕй. искуы фениккой нӕ телевинадмӕ кӕсджытӕ дӕр. Куыннӕ, куыннӕ равдыст нӕ фӕнды скӕнын Ладӕимӕ, цӕг мӕнӕ къулты хафыны кой ракодтай. Бахъуыды бурты уыдзӕни уыцы хъуыддаг. Фендзыстӕм. Ахъуыды кӕндзыстӕм цӕгӕйдӕр афтӕ. Мӕ мӕнӕ кӕд актерон дӕсныйады кой кӕныс, уӕд мӕн ацы равдыст Алинӕйӕн стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ ацы равдысты руаджы мӕ бон у мӕ актерон дӕсныйад дӕр раргом кӕнын иуӕй-иу хатт. Йӕхӕдӕг куыд стыр у, афтӕ стыр бузныг. Бузныг о. Раст зӕгъгӕ, Люда, ды йӕ зондзынӕ, уыцы проект Саутӕ буртӕ мыдхуызтӕ уыди ӕрмӕстдӕр иунӕг хатт кӕй ӕрхъуыды кодтой, ахӕм. Ӕстӕм мартимӕ Ӕстӕм мартимӕ, о. Ӕмӕ уый фӕстӕ уыцы хабӕртты, мӕнмӕ гӕсгӕ, ды хуыздӕр зоныс, куыд уыдысты. Нӕ, уый ӕстӕм мартимӕ нӕ, фӕлӕ ног азимӕ баст уыди. Ӕмӕ фыццаг Алинӕ загъта, цӕй мӕ ног азимӕ сызмӕнтӕм ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ нын иуӕд фӕцалхи. Уӕд уыцы ном нӕма атылди, фӕлӕ ном ӕрхъуыды кодтам, фӕлӕ уый фӕстӕ ӕстӕм мартъи куы рлӕуди, уӕд загътам, нӕ ном дӕр цӕттӕ куы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йе уӕд хъуыддаг фӕрӕстмӕ. Фӕлӕ нӕм мыдхуыз нӕ уыди майыр дӕр. Мӕнӕ ды дӕр гыццыл мыдхуыз. О, тынг, тынг. Мӕнӕй мыдхуыз дӕр нӕй. Лада, зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр Ирасы программӕ абон мах дзурӕм ӕвзаджы рӕзтыл куыд ахады, е уый. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ сымбӕлдысты адӕмы зӕрдӕмӕ уӕддӕр диссаг, фӕлӕ цӕмӕдӕр цӕуы. Куыд уый зоныс, куы нӕ зоныс, уӕвгӕ та цы нымадтам цӕгъдӕй хъуынджындӕр, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц, нӕ, ома цас фылдӕр дзурӕм ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаг, афтӕ куыддӕр дзурынц мӕ дзурынц, мӕ нӕ бафӕлладысты. Фӕлӕ ам та куыддӕр хъазты хуызы, кӕмдӕр хынджылӕг, рог ӕмӕ адӕймаджы хъӕуы ӕрвылбоны цардӕй гыццыл йӕ уӕнгтӕ цӕмӕй баулӕфой, цӕмӕй йӕхи хуыздӕр ӕнкъара. О, ӕндӕр ӕдзух уыцы уӕззау хабӕрттӕ куы кӕнӕм, ӕдзух уыцы уырыссагау зӕгъын зын зын адонмӕ гӕсгӕ фӕсалхтӕ. Уыцы серьезный ком, уӕд кӕмдӕр хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг уа расслабленный, на? Китай удар Жда фӕкӕсдзӕн уыцы ныхӕстӕ. Алина, раст зӕгъгӕ, Алинӕйӕн ӕнхъӕл уыдтӕн, о, мӕнӕ йӕ куысты фӕдыл, мӕнӕ махмӕ цы куыст кӕны, уымӕ гӕсгӕ у тынг ӕнцонӕй йӕхи дары камерӕйы цур, фӕлӕ ӕз уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ иронау сдзурынмӕ йӕ ныфс афтӕ бахӕсдзӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ раздӕр куы нӕма райдыдта дзурын, уӕд-иу тынг ныфсӕрмытӕ и. Фӕлӕ Уӕвгӕ та Алина, алагираг чызг хъуамӕ цӕуыл нӕ дзура, фӕткъытӕ йедтӕ куы дзуры. Мама, чи загъта, иронау нӕ дзурын? Дзуры, дзуры. Дзургӕ кӕнын, фӕлӕ сӕ змӕнтын ныхӕстӕ. Ӕз ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Бӕттын сӕ нӕ зоныс, нӕ? Уымӕ арӕх афтӕ нӕ фӕдзурӕм кӕрӕдзийы мидӕг, нӕ? Ома, сымах та, куыдӕй зӕгъон, ома, пример осетинского языка. Сымах ахӕм ныхӕстӕ дзурут, ӕз ӕнӕуи кӕй нӕ фӕдзурын ахӕмтӕ. Ӕмӕ мӕнӕн уый зын уыдис фыццаджыдӕр. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕхицӕн куы загътон, цӕй, бабыхсон, гыццыл абаддзынӕн, гыццыл фӕхудинаг уыдзынӕн, фӕлӕ ныхӕстӕ базондзынӕн. Мӕ цӕгӕй дӕр гыццылӕй сабыргай уже мӕн афтӕ цыдӕртӕ фӕзонын. Мӕнмӕ гӕсгӕ худинаг нӕ, фӕлӕ хорз дӕнцӕг у. Нырма ныфс чи нӕ хӕссы, уыдонӕн. Тынг раст кӕныс, Алинӕ. Мах дӕр дӕумӕ гӕсгӕ мах дӕр цыдӕр ног хабӕрттӕ базонӕм ацы программӕимӕ проекты фӕрцы. Бузныг чызджытӕн, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Кӕд ис, кӕд? На, абон на, абон на. Чызджытӕ комкоммӕ фӕрсуй сымах хуыздӕр чи зоны. Юра, на фехъусын нын кодтой ӕмӕ ӕмбисондӕн, зӕгъгӕ, ис Чи рамбылдта, уыдон уӕлахиздзаутӕ? Ис, ӕмӕ ма сӕ мӕнӕ мӕхимӕ нысан дӕр фӕкодтон. Уымӕ гӕсгӕ фыццаг сси Хосроты Заремӕ, дыккаг режиссертӕ Гужанты Зоя. На, раст зӕгъын? О, ӕмӕ ӕртыккаг, ӕртыккаг бынатмӕ рацыди Гуыдиаты Эльмӕ. Се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнӕм, уӕ телефонтӕ нӕм сты, агурдзыстӕм уӕ ӕмӕ уыл уӕ лӕвӕрттӕ ӕмбӕлдзысты. Стӕй ма нӕ режиссертӕй курӕм, цӕмӕй уӕддӕр ӕмбисонд цавӕр уыди, уый нын равдисой, куыд зӕлыди ӕмӕ куыд у. Уӕртӕ нӕм разынди. Дард ӕрвадӕй хӕстӕг сыхаг хуыздӕр у. Ёй уыди не мбӕхст ӕмбисонд, ӕмӕ йӕ базыдтой фылдӕр, фӕлӕ фыццаг ӕртӕ уыдысты мӕнӕ кӕй рануадтам, уыцы адӕм. Нӕ зарӕггӕнӕг дӕр цӕттӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ, Люда? Ӕмӕ уӕдӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ бӕрӕгбон изӕры кӕронбӕттӕн уа ныртӕккӕ йӕ зарджыты хуыздӕртӕй иу акӕндзӕн Бекъойты Вано. Хъусӕм ӕм. Ӕрфӕны фӕд. Ӕхсӕвыгон фӕхъавын, Уым ирддӕр стъалы агурын бӕрзонд. Ӕхсӕвы дуне хуримӕ ыскафы, Куы базоны дӕ кад ӕмӕ дӕ ном, Ирон дӕн ӕз. Алантӕ та фыдӕлтӕ, нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койӕ дӕр тӕлмӕнтӕ сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй Нӕ баивин ыздӕу фӕнды арвы Ӕгӕрон у мӕ уарзтау мӕ мӕ хур Нӕ нымайын дӕ зынзинады дзуаргъы Уыджынӕн ӕз кӕдфӕнды дӕр дӕ сур Ирон дӕн ӕз. Алантӕ та фыдӕлтӕ нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койы тӕлмӕнтӕ сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй. Зынаргъ хъӕутӕ ӕнӕ мадӕлон ӕвзагӕй нӕдӕр хицӕн адӕймагӕн, нӕдӕр ӕгас фӕлтӕртӕн сӕ бон нӕ уыдзӕн национ химбарынад дарддӕр адӕттын. Адӕмыхатт цадӕггай байсысдзӕн историйы арфы. Ахӕм бӕллӕхӕн уыцы историйы бирӕ дӕнцӕджытӕ ис. Адӕмӕн се взаг сӕ хотых у хи бахъахъхъӕнынӕн. Ӕвзаг у сӕ цард, сӕ рухсдӕр фӕндаг цивилизаци ӕмӕ культурӕмӕ. Не взаг йӕ уды рындзӕй дӕр чи бары, уый йӕхи барвӕндонӕй тоны йӕ адӕм ӕмӕ йӕ историйӕ. Ныртӕккӕ не гас дӕр лӕууӕм уыцы рындзы был ӕмӕ нӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕрхъуыдыджын уӕвӕг. Дунейы хуыздӕр ахуыргӕндтӕ нын иртасынц не взаг, нымайынц ӕй, рагзамантимӕ нӕ чи бӕтты, ахӕм хӕзнайыл. Нӕ фыдӕлтӕ нын нӕ фыдӕлтӕ чи хонын кӕны, уыцы фӕрӕзыл махыл тигъ ма кӕнут йӕхи. Дзурут уӕ мадӕлон ӕвзагыл, хъахъхъӕнут ӕй, тӕрсут ын фӕцудынӕй. Кӕсут ӕмӕ йыл фыссут, кад ын кӕнут канд фынддӕсӕм майы нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уымӕ уӕд иу хатт ма ноджыдӕр. Уе ппӕт дӕр арфӕгонд ут ирон аив дзырды фарнӕй.